Isyu at komentaryo, musika at show. Sa dramas at sa serbisyo publiko, Aksyon Radyo. Ang tunog ng bayan, ang nangunguna. Ang tunog ng bayan. Aksyon Radyo, 819. Ang nangunguna, ang tunog ng bayan. Kaya't sama-sama tayo sa Aksyon Radyo. Number one AM station sa Eastern Visayas. Good morning. Oh, good morning. Good morning. Sunbeams soon break through. Good morning. Good morning to you. How do, how do you do? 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 Good morning. Good morning. Get out of bed, sleepyhead. Get out of bed. Like I said, good morning. Good morning. Good morning. With the evening away, it's a pleasure to say good morning. Good morning. Good morning. Morning. What a day, oh, what a day, oh, what a day. When the band began to play, stars were shining bright. Now the milkman's on his way. It's too late, it's too late. So I'd like to finally say good morning, good morning. Sunbeams will soon break through. Good morning. How do you do? Good morning. Good day to you. Good morning. Good morning to you. How do, how do you do? How do, how do you do? So what's new? What's new with you? What's new? What's new with you? Good morning. Here are the nominees for the Best Provincial Radio News Program. The nominees for Best News Program for Radio Provincial are Balita Numero Uno, Aksyon Radyo DYVL Tacloban by Manila Broadcasting Company, Double S Super Balita, DYSS Super Radyo Cebu by RGMA Network Incorporated, Radyo Patrol Reports, DXAB Davao by ABS-CBN Broadcasting Corporation. The Best Provincial Radio News Program is Balita Numero Uno, News Block, Aksyon Radyo DYVL Tacloban, Manila Broadcasting Company. DYVL Aksyon Radyo, KBP Golden Dove Awardee, Best in News. Aksyon Radyo Balitang Bayan. Maghahatid sa inyo ng mga pangyayari at kaganapan sa ating lipunan, direkta mismo sa pinangyarihan. Aksyon Radyo Balitang Bayan. Mga police and hospital reports, City Hall, Capitol, military, PNP at iba't ibang lugar na ating nasasakupan. Aksyon Radyo Balitang Bayan. Dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DYVL, Aksyon Radyo Tacloban. At ngayon, narito ang inyong program hosts. Usa nga maupay nga Lunes nga adlaw ha aton ngatanan, Abril 8, Solemnity of the Annunciation of the Lord. Amo ito nga piyestahan yana. Ini Rindo Lagonoy, upod hiton news team han DYVL Aksyon Radyo Tacloban, magpapaabot ha iyo han aton mga notisya. Unahan an masunod nga mga laray ulohan. Usa nga lalaki nalumos human kumarigo ha baybayon samtang umangkon patay, mahuman tawtawon ni bata. Reklamo parte hin cash assistance ngan rice distribution, diri eksakto an panhatag sumala hin pira nga tagreklamo. Panginano anay kamo ha Highway Patrol Group kon pagbabaligyan kamo hin mga second hand nga mga sarakyan, sagdon han mao nga buhatan. Ha magkalain-lain nga dapit han aton nasod, Pastor Quiboloy, diri mapadakop hin buhi, nangayat pa ngani pusilon na la kuno hiya. Samtang sadang ipatuman hin eksakto iton building code agod diri maura-urahan it epekto iton the big one, sakdon iton Office of Civil Defense. Upat nga mga nasod magdudumara naval drill yana nga adlaw ha South China Sea. Halangyaw nga dapnasan China magdudumara hin military drill ha South China Sea, samtang pinakadako nga ospital ha Gaza bagabagan lubnganan, sumala iton World Health Organization. Agri Balita, 400 milyon pesos nga ayuda ipanahatag apektado han El Niño, sumala han Department of Agriculture. Economic news, kaudgan it mga Filipino diri kontento it pagdumara it gobyerno, parte it problema it pagtaga-inflation, sumala han survey. Science and Technology News, marahalon nga karne, gintaoran hin GPS. Panlawas nerve treatment, diri gud epekto o diri epektibo ha mga magtambok, sumala han usa nga pag-aram. Ha sports balita, Hidilyn Diaz, padayon it iya linya bisan waray makasulod hit umaabot nga Olympics. Ha entertainment balita, Metro Manila Film Festival, nangangandaman na. Amo ito naton mga lariluhan naton mga notisya. An detalye bantay diri maiha, oras anay, alas 5:07. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon! Radyo! An oras, hatag ha iyo han Champion, gawang Peerless na 60 years nang tapat na walang katapat. Aksyon! Radyo! Goodbye dumi't mantsa. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan 'yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumi't mantsa, pero di masakit sa kamay. Goodbye dumi't mantsa. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan 'yan. Tested on cotton and polycotton. Sa mantsa, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Tikang ha number one Smart dishwashing paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Amo ito kon Smart an dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing an sebo ngan bakterya. Pahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number one ko 'to. Tanggaling-galing mo, Smart dishwashing paste. Heavy duty limpyo kada pahid. Smart dishwashing paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Champion Blue Bar, mas pinabango, mas pinabango, mas pinabango. Ang baretang nagpapaputi, mas pinabango pa kesa dati. Abot-kaya pa rin. Champion Blue Bar, mas pinabango. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang Unique Toothpaste may Max Protect Formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado with Unique Toothpaste Maximum Fluoride Protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Champion Blue Bar, mas pinabango, mas pinabango, mas pinabango. Ang baretang nagpapaputi, mas pinabango pa kesa dati. Abot-kaya pa rin. Champion Blue Bar, mas pinabango. Malipayon namon nga ibinabalik an aton siday portion dinhi ha Aksyon Radyo. Ha pagparig-on ngan pagpadayon han kultura Waraynon, utro nga mababatian an iyo mga kalipay, kabudlay, hingyap, inop, panan-aw, upod na an iyo pangaraba, ipinaagi han aton siday portion. Ipadara an iyo siday para han aton dinhi siday contest. Labot la han imo pakaamot han aton dinhi pagpadukwag han aton kultura, may higayon pa hin papremyo. Magdadaog hin 200 pesos an aton monthly winner ngan automatic api na han aton grand prize contest, diin makakadara hin 1,000 pesos an aton third prize, 1,500 pesos an aton second prize, ngan 2,000 pesos para han aton grand prize winner, labot la han DYVL t-shirts ngan mugs. An aton mga qualifiers, makakadara ini hin tag 500 pesos an kada usa. Ano pa an iyo ginhuhulat? Ipadara na an iyo mga siday ngadi ha DYVL Action Radyo. Now na! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporters sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapakipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakahuling balita, pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kaalaman sa bayang ginagalawan. Tuwing umaga, makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Matikang kita naton mga balita ha, samtang alas 5:12 pa la kaagahon. Tikangan naton hiton mga nahitabo naglabay nga 24 oras. Ha bug-os nga Eastern Visayas, an mga nanhipati kani journal han Philippine National Police ug man han PDEA. Pastilan man ini nga magbata, tinaw-taw ni bata hay umangkon, kahuman hira baga magkadebate samtang nag-iinom. Usa liwat ka lalaki, nakarigo baybayon, badaw kay ginlatob hin dagko nga balod, lumos. Ini ngan iba pa an mga detalye, aga pa, ipapaabot an report dinhi ni Jimmy Angay-Angay. Police Roundup. Jimmy Boy. Yes, Kuya Rendo, good morning. Nga mga notisya didi ha Police Regional Office. May-ada usa nga lalaki nakarigo didto ha baybayon, alas 8:30 ha atubangan han beach, ha beach front ha Barangay San Rafael, Dulag, nalumos ngan nawat hiton kinabuhi. Iton biktima nakilala kan Editor. Amo it nakabutang la di Editor. 55 anyos, parauma, may asawa, taga Barangay San Agustin, Dulag. Siring hiton report ni Police Staff Sergeant Marlo Kapkap. Iya man nakadto, nanginano, nag-imbestigar an biktima, adi Editor, kumadto ha beach para magkarigo. Kay iya na ini daily routine, inadlaw nga baga ginbubuhat, kanay baga mag-half bath didto ha pagnaw ha beach, an paglatobon hin dagko nga balod, kay laram ito dida San Rafael, Dulag nga inin dagat. Didto, gindara ini han dagko nga balod, resulta han kalumos. Dara pa gad didi ha Schistosomiasis Hospital ha Palo, Leyte para pagtambal, pero gindara nga dead on arrival han attending physician, adi hi Editor. Samtang may natabo naman nga sunog didto ha Dulag, alas 4:30 kakulop, ha Barangay San Agustin han Dulag, an nasunog an residential house ni Jenny Bell, 42 anyos, babaye, taga Barangay San Agustin hiton Dulag. Nakadto an kapulisan, upod na gihapon an bumbero, nasabotan nga didto pagtikang an kalayo ha ira kusina. Matungod han electrical o faulty electrical wiring. Gindeklara nga naparong an kalayo paghagos hin 30 minutos, bali mga alas 5. An estimated han danyos, makantidad 150,000 ka pesos. Waray casualties, waray injury ini nga nahatabo. Ha Tacloban, may sunog gihapon kakulop. Samtang nakada kita simbahan, umaagi an mga bumbero nga nasabotan naton adto nga sunog nahatabo dida ha Peñalosa, Teves Lane, Barangay 62, Sagkahan, Tacloban. Nasunog an storage room han usa nga balay nga gintatagihan han pamilya Labarreño. Sumala didi hiton mga bombero kan Senior Fire Officer 1 Noli Lacaba nga inabot hin first alarm an sunog. An fire call, natabo an sunog alas 5:48, ngan naparong paghagos hin sobra 10 minutos. Kay kadagwitan nag-respond an mga bombero. An sulod han bodega, mga kahoy nga botelya, nakadto ha storage room. Samtang, ha iba nga notisya, anay kanaton didi ha PNP. Ha Tacloban la gihapon, may-ada MCH driver, binuno han iya igkasi MCH driver samtang nag-iinom. Natabo alas 6:47 kakulop han aga. Ambot kon nagahan ini o aga hira magtikang pag-irignom. Ha Barangay 44-A, Quarry, kadistrito han Tacloban. Iton biktima hi Rico, 56 anyos, MCH driver, taga Purok 5, Barangay 91, Abucay, Tacloban. An suspek hi Royet, MCH driver, taga Barangay 43-A, Quarry, kadistrito han Tacloban. Siring hiton imbestigasyon han PNP, ini nga duha, igkasi MCH driver, nag-inom. Dan pag-inom, nagkaada kasagsagan han inom nira, nagkaada hira mapaso nga balingkutay. Dadto kay may sinuksok man adi nga suspek, hi Royet, nga pisaw. Dayon nga baga binuno iton biktima, da may tiyan. Wala nga dapit an tiyan nga iba pa nga parte hin lawas. Dara hini nga ginantos nga samad, indara Eastern Visayas Medical Center para pagtambal. Tinaglawas naman Station 2 han Tacloban City Police Office, pinangunahan ni Police Staff Sergeant Noli Marceliana, kadagwitan nag-respond ngan resulta, nadakop an suspek gamit an ginamit han pagbuno, waray marikopo. An suspek adi yana ha Station 2 ha Abucay PNP Station sa salawdan hiton kaso, gin-andam pagsalawad hiton kaso tungod han nabuhat niya nga krimen. Igsasalawad didto ha City Prosecutor's Office. Ha iba nga notisya, anay kanaton ha PNP. May pangawat nga panhitabo diha may pikas San Jose DZRR Port nga karsada atubangan han Caltex Gasoline Station. Natabo an pangawat alas 9:25 kakulop han aga. An suspek nakilala kan Ed, 34 anyos, usa nga Maxim driver, taga Barangay Tulay, Santa Rita, Samar. Tagreklamo hi Charles, 21 anyos, taga Silago, Southern Leyte, usa nga estudyante kolehiyo, taga Barangay Katipunan, Silago, Southern Leyte. Siring hiton report, an suspek gintahapan nagkawat han helmet han tagreklamo kan Charles nga Evo, baga branded ini nga helmet, nga nakabutang dida han iya motorsiklo. An tagreklamo ginsarihan nga baga lanaton an suspek, pero nagdodiretso la. Salit an nakadto hiya pulis, nagreklamo, ada Station 2, hi PEMS Dorico Daras, o Police Executive Master Sergeant Dorico Daras, ngan Police Staff Sergeant Dolly Marceliana, nagkadto dinhi nga lugar. Resulta nga aresto an suspek, narekupo an helmet nga Evo, ngan an suspek adi yana Station 2 han Tacloban PNP, sinalawdan an kaso pangawat, bisan kon baga helmet la, pangawat an ginsalawad kay kinuha man nga waray magsarit hadi nga suspek. Ha iba nga notisya, anay kay naton didi ha PNP. May-ada umangkon tinigbas han iya bata, maman magkadebate dida han irignom, hinungdan han pagkasamad ngan kamatay hiton biktima. Natabo alas 2:30 kagahon, ha Barangay La Perla, Laoang, Northern Samar. Iton biktima hi Ronnie, 46 anyos, laborer, taga Barangay La Perla, Laoang, Northern Samar. Umangkon hiton suspek. An suspek hi Ray, 42 anyos, parauma, taga Barangay La Feria, Laoang, Northern Samar. Nag-report ngadi hi Danny, 68 anyos, Sangguniang Barangay member, ngan hi Antonio, 48 anyos, chief tanod han Barangay La Feria, Laoang, Northern Samar. An imbestigasyon, nagawas nga adi Ronnie ngan an iya bata hi Ray nag-inom. Dan pag-inom nira, dan kabarubot nga an irignom, nagkadebate hira. Dadi nga suspek, kay may-ada nga insunda nga tinaklos, tinigbas iton biktima, hinungdan han dayon kawat han kinabuhi. Dayon naman nga dumalagan an suspek ha man an panhitabo, ngan may-ada liwat nakaaro hin assistance, ngan iton biktima, indara ha RHU, Laoang, Northern Samar. Pero waray na ini kinabuhi. Laoang Municipal Police Station, nagdubara han hot pursuit operation para madakop adi Ray nga suspek han panigbas ngadto han iya umangkon. Ha iba nga notisya, manayag naton ha pulis, may-ada usa nga lalaki may kaso nga naatubang ha korte nga pagtaga illegal nga droga, nadakop alas 1 kakulop ha Barangay Masawalo, Palompon, Leyte. An akusado hi Upaw, 39 anyos, taga Barangay Masawalo, Palompon, Leyte. Nanguna han operasyon hi Captain Realtor Tabernero, officer in charge, bitbit an mandamiento de aresto ha kaso han pagbaligya ngan posesyon han illegal nga droga, nga may petsa Abril 5 yana nga tuig, ginpalusad ni Honorable Dexter Lasarte Aguilar, Acting Presiding Judge han RTC Branch 17, Palompon, Leyte. Yana hi Upaw adi ha Palompon Municipal Police Station sa samtang dudunggon iton kaso ha korte. Kay rank number 7 hiya nga most wanted person, dara hini nga pagbaligya ngan posesyon han illegal nga droga. Ha iba nga notisya, manayag naton ha PNP ha Barogo, may nadakop didto alas 2 han kagahon, ha Barangay Bulod, Barogo, Leyte. Tungod ini hiton kaso nga pagsinurusuksok hin sundangay. Nadakop hi Mario, 36 anyos, taga Barangay Busay, Barogo, Leyte. Nagkadto an kapulisan kay may hubog nga lalaki nga may-ada sundangay, baga nagtutrouble didto han disco party ha barangay. Pagkadto han kapulisan, nasipatan adi hi Mario, nga may-ada kinaptan, nakada niya tuo nga kamot an sundangay. Baga nakapahadlok gad iton mga mulupyo didto han disco party. Dadto, narekupo han mga kapulisan ini nga pisaw, may-ada 12 o kalab-on, 12 pulgadas iton kahalab-on. Ha iba nga notisya, may binuno liwat nga construction worker o may binuno nga laborer ha Barangay Bitaog, Laua-an, Eastern Samar, alas 12:30 hiton kagahon. Dara ini liwat hiton, dara ini hiton kahubogan. An suspek hi Lando, 48 anyos, construction worker, taga Barangay Bitaog, Laua-an, Eastern Samar. An biktima hi G, 27 anyos, laborer, taga Bitaog, Laua-an, Eastern Samar. Siring hiton report, an biktima nag-inom kaupod an iya sangkay nga upat didto ha Four Gems Resto Bar ha Barangay Bitaog. Ngan an suspek umabot ha resto bar hubog. Dida hadto an suspek in kumadto ha counter para pag-inom inin kuhan, makarobo kay Remdon, nag-refuse an ginwaray tagi hiya, kay hubog-hubogan na an baga tindera didto. Dida ini nga suspek nagngalas, nag-trouble didto ha sulod han restaurant, ngan adi nga biktima naghawid an suspek, adi J. Dida an paghawid, hiton samok, may-ada ngay-an pisaw nga dara o may ice pick nga dara, binuno iton biktima, igo ha may iya lawas. Dadto, dara ha ospital, adi nga nagsaway la, an suspek naman, adto ha Police Lawaan Municipal Police Station para salawdan hiton kaso. Ha lain nga notisya, nganay kay naton ha PNP, nadakop na an stepfather nga ginaalegar nagpatay han iya hinablosan. Kay ginaalegar pa ngani ini nga ginpalamadsan iton biktima. Ay iya an nagpatay kan 14 anyos nga babayihay taga Barangay Balakdas, Borongan City, Eastern Samar. An suspek kay kamalagyo man anay ini, boluntaryo nga nag-surrender ha Provincial Intelligence Unit, Eastern Samar. Ini nga suspek ada 49 anyos an pangidaron, taga Barangay Balakdas, Borongan. Ngan inin natabo gud man ini nga krimen Marso 15, nawaraan na ini nga suspek. Kahuman han katadi adi nga biktima nga nakadto han mabukid nga barangay hiton Borongan City. Panginanawon anay kon may ginbuhat pa nga iba adi nga lalaki, ngadi han iya stepdaughter, an 14 anyos. Pinatay niya, an baga papanginanawon kon baga ginpalamadsan gihapon adi nga biktima. Samtang, ha iba nga notisya, natad-an na an usa pa nga patay nga lawas nga nawawara dida han nangangarigo ha usa nga pangariguan didto ha Eastern Samar, ha Boro-Boro Beach, ha Guiuan. Kay dida pa inin Abril 4 mawara o mag-missing an kumarigo didto ha Boro-Boro Beach sa Barangay Pagnamitan, Guiuan, Eastern Samar. Usa nga an nawawara nga natad-an ini alas 9:30 ng gab-i. An patay nga lawas nawawara nga nakilala kan John Frederick Donoso. Una nakit-an gud man dida han nakalabay nga adlaw an usa nga lawas ni TG Espinida, nangarigo dida hiton Pagnamitan, Boro-Boro Beach. Una nga nakit-an adi liwat, kinabuwasan na, nakit-an liwat adi nga usa nga biktima hi John Frederick Donoso nga waray na gihapon kinabuhi. Nalumos ini samtang nakarigo dida han beach sa Pagnamitan, Guiuan, Eastern Samar. Kuya Rindo, mga kaaksyon, an matag report, notisya. Naikay naton tikang didi may PNP Camp Ruperto Kangleon, Palo Leyte Police Regional Office. Balitang Bayan, Jimmy Angay-Angay. Thank you, Jimmy Boy. Good morning. Ngadi kanda Romeo Togonon, sugad man ngadi liwat kan Gina Salvatierra Badaw. Oo, makaturog pa la kuno hiya didto uman. Oo, kay pangangaturog pa la didto, Gina. Sige, ano, gab-i dida, kaagahon. Mano Freddy Algo, good morning ha imo gihapon, sugad man it mga taga Kantongtong, Yabong, Samar, kan Bruno Labok. Siyempre, ngadi gihapon kan Natalia Rangcodo. Hello, mga taga Zapote ha Las Piñas, labi na ngada kan Romel Baronia. It may problema, labi na kon pananglitan, bangin sasakban kamo hin mga tuyaw, ano, maragmit la, daop la kita ha NTC, para it mga SIM card subscribers, agod kita mabuligan pagpa-block hini nga mga scammers nga nagamit hin waray klaro nga mga numero. Samtang it mahilig pumalit hin mga segunda mano nga mga sarakyan, nagsagdon iton Highway Patrol Group bumisita han hira buhatan para diri kamo magkaproblema. Ini ngan iba pa an mga detalye nuron niyan, oras anay alas 5:31. An oras, hatag ha iyo han Champion, gawang Peerless na 60 years ng tapat na walang katapat. Aksyon! Radyo! Champion Blue Bar, mas pinabango, mas pinabango, mas pinabango. Ang baretang nagpapaputi, mas pinabango pa kesa dati. Abot kaya pa rin. Champion Blue Bar, mas pinabango. Aksyon! Radyo! Champion Blue Bar, mas pinabango, mas pinabango, mas pinabango. Ang baretang nagpapaputi, mas pinabango pa kesa dati. Abot kaya pa rin. Champion Blue Bar, mas pinabango. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig, misis. Star Wax, Star Wax, Wax. Kintab na to the max. Star Wax, an number one floor wax. May waterproof formula. Buhusan man hin tubig, balik ingat la gihapon an salog. Star Wax, Star Wax, Wax. Kintab na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Champion Blue Bar, mas pinabango, mas pinabango, mas pinabango. Ang baretang nagpapaputi, mas pinabango pa kesa dati. Abot kaya pa rin. Champion Blue Bar, mas pinabango. Patuloy kang nakikinig sa Aksyon Radyo, Balitang Bayan. Oras alas 5:32, mga notisya lokal kita, ginatindiran largo han mga opisyal han Barangay Abucay, Barangay 91 han Tacloban, in lugar nga ginreklamo han mga mulupyo nga nabibiawan, labi na kon sumulod iton kat-uran dinhi nga parte hiton Abucay. Tukibida kami, Leo Ladan. Nasolusyonan na gihapon han mga opisyales han Barangay 91, Abucay, Tacloban, an pira na ka tuig nga ginaantos han mga mulupyo ha Purok 7 nga malasaw pirmi kon nag-iinuran tungod nga diri sementado an agianan. Sumala kan Kapitan Ricardo Benitez han mao nga barangay nga hiluag man gud an nasasakupan han ira lugar, damo an ira ginuuna rason nga naurhi an paghubad hini nga problema ha Purok 7, diin damo an apektado nga iya mulupyo dida hini nga dapit. Tungod han pagkaurusa han bug-os nga kaunsil ngan ha paningkamot ni Kapitan Benitez, in nakapangaro hira hin materyales ha City Engineer's Office pinaagi hin paghangyo kan City Mayor Alfred Romualdez nga natikangan na an pagsemento han agianan nga pagkita ni Kapitan Benitez in dako an maibubulig hini nga ira proyekto nga diri na paglasawon ngan pagbiawan hiton tubig an mga agianan dida hini nga purok nga hilabaay na an nasemento. Adi man an pamahayag ni Kapitan Ricardo Benitez han Barangay 91, Abucay, Tacloban. Waray gud ito totally nga pundo, kundi nag-request la kami ha city government hin material din. Inaayaw-ayawan na la liwat it amon usa nga kagawad, hi Kagawad Bibs Ripalda, ngan ako liwat, napalit-palit na la hin semento. An pamahayag ni Kapitan Ricardo Benitez han Barangay 91, Abucay, Tacloban, para han DYVL, Aksyon Radyo Balitang Bayan, an iyo kaaksyon Leo Ladan. Good morning ha imo, Kap Karding, dida Barangay 91, Abucay, Tacloban. Ngadi liwat kita ha NTC, ha National Telecommunications Commission, kon biktima ka hini nga mga scammers nga nanggagamit hin mga waray klaro nga mga numero, aw, madali la iton. Daop la ngada ha National Telecommunications Commission o kon NTC, kay bubuligan ka kon paunano iton pag-block hini nga klase hin mga scammers. Ini mismo an panawagan han pamamunuan han mao nga buhatan. Adi ngani iton detalye, bitbit ni Ayones Omang. Diri kunta mabudlay an mga tawo pag-report ha opisina han NTC Region 8 kon karuyag maundang iton mga nakakarawat nga mga text scam, siring ni NTC 8 Regional Director Engineer Willie Zabala. Ha usa nga pamakiana, sumala kan Zabala, an pag-block han SIM card ginagamit han mga scammers an pinakamaupay nga solusyon. Hinay-hinay nga mawawara ini nga mga scammers nga gamit hin magkadilain nga cellphone numbers. Sadang may-ada liwat buhaton an mga telcos, papaunano mapapaundang an mga scammers pagpinanguwat han mga tawo. Tinagan hin bugat ni Zabala, aada ha aton iton sakto nga solusyon basi diri mauwat han mga scammers nga diri magpadara iton mga text messages, labi na kon naghingadi na hin salapi kay sigurado usa ini nga scam. Una nga tinangdoan han NTC an ira la mahihimo nga magrekomenda ha telcos nga ig-block ini nga mga ginre-report ha ira nga mga unknown numbers. Damo naman an dismayado hini nga mandatory SIM card registration kay ngada yana damo la gihapon ito mga scammers gamit ini nga mga unknown numbers. Cellphone numbers ng mga scammers na ito na nakaka-scam sa atin. Kasi tingnan niyo kung tutusin, dumadami. Dati-dati, nabawasan yan, nakaka-receive lang tayo ng ilan-ilan lang. Pero ngayon, almost araw-araw, nakaka-receive na naman tayo. So, gawin natin, wag na po tayo magsawa na magpadala ng request sa amin ng blocking or diretso na sila doon sa website na ntc.gov.ph. Meron po doon request for blocking. Engineer Willie Zabala, Regional Director han National Telecommunication Commission. Para han DYVL Aksyon Radyo Balitang Bayan, an iyo kaaksyon, Ayonis Omang. Kon asya iton panawagan NTC, may panawagan liwat iton Highway Patrol Group. Labi na kon mapalit kan segunda mano nga sarakyan, ayaw kuno pagpadali-dali. Unang-una, pwede ka kumadto LTO para mapanginano kon kan kanay nakarehistro it sarakyan. Na kon para it imo liwat masabtan kon karnap o diri it nga sarakyan, kada ha ira buhatan ha Highway Patrol Group. Ini mismo iton pagkumbida hin usa nga ira opisyal. Adi ngani iton detalye, dara liwat ni Jimmy Angay-Angay. Kinahanglan manginano anay an Highway Patrol Group ug sa pumalit han segunda mano nga mga sarakyan. Ini an siring ni HPG 8 Deputy Regional Chief Lieutenant Colonel Oliver Plania, usa nga pamakiana han DYVL Aksyon Radyo. Masasabtan ha record han PNP HPG kon nakalista ba ini nga ginkarnap nga sarakyan o diri naka-hit dinhi ha iton listahan han HPG. Pwede gihapon manginano ha LTO kon kan kanay nakarehistro an usa nga sarakyan. Ug sa pumalit, manginano anay ha HPG para masiguro nga limpyo an record han sarakyan, kay kon diri manginano, baga la pumalit hin problema. Adi man an pahayag ni Plania. Advice namin, sir, sa Highway Patrol, pupunta kayo, before niyo bayaran yung sasakyan, punta kayo sa Highway Patrol, sir, para matingnan ng Highway Patrol kung yan, yung sasakyan na yan is may problema ba o wala. Dahil ang Highway Patrol may capability tingnan yung VIMS natin, which is Vehicle Information Management System, kung yung papel is, ano ba, tama ba yung papel, patas ba yung papel, or hindi ba siya karnap. Pagkatapos, titingnan ng crime lab yung physical ng aspeto mismo ng sasakyan, i-ano yan, i-macro etching para makita kung may tampered ba o wala. So, ibig sabihin, malinis na ang sasakyan pag galing kayo dito sa Highway Patrol. Hi Highway Patrol Group Deputy Regional Chief Lieutenant Colonel Oliver Plania para han DYVL Aksyon Radyo Balitang Bayan, ini an kaaksyon, Jimmy Angay-Angay. Sadang gud ipatuman kon ano iton paglaladngan hiton building code hiton Pilipinas, agod malikyan o maiban-ibanan it epekto it sinisiring the big one, an makusog-kusog nga linog nga posible tumama ha Pilipinas. Ini sagdon usa nga opisyal han aton gobyerno. Samtang China, magdudumara liwat hin military drill dida kadagatan hiton South China nga parte. Niyan iton katukiban, oras anay alas 5:40. Champion Blue Bar, mas pinabango, mas pinabango, mas pinabango. Ang baretang nagpapaputi, mas pinabango pa kesa dati. Abot-kaya pa rin. Champion Blue Bar, mas pinabango. Aksyon! Radyo! Charm Fab Gold, bangong kumakabloom sa Charm. Walang amoy kulob, kahit sampay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fabcon, bangong kumakabloom sa Charm. Walang amoy kulob, kahit sampay sa loob. Bangong kumakabloom sa Charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Good morning, mga taga Barangay Tigaon hiton Tacloban, labi na it mga Jerez. Kumusta kamo dida? Siring kan Zali Salvacion Postrero, kumusta ka? Sugad man kan Jocelyn Luban, mga taga Barangay Pitogo, Barugo, Leyte. Nakaagi kami kakulop ha Barangay Pitogo han Barugo. Kumusta kamo dida, Onying Alberca? Hi, maupay gihap nga aga kan Ferrer Posion, siyempre kan June 5, dida ha Burauen, Leyte. Naglipa na ang mga papaya soaps. Napansin niyo ba, mga girls and guys? Aminin, gusto niyo rin pumuti. Sa dinami-dami ng papaya soaps na makikita niyo sa groceries, may isang namumukod-tanging White Rose Papaya. Mula sa White Rose, dahil hindi lang papaya extracts ang ingredient nito, meron ding vitamin B3. Nakikita ito sa mga mamahaling mga serums na kilalang nagpapabilis ng pagpapaputi ng balat. Kaya naman ang White Rose Papaya, clinically proven magpaputi in as early as 7 days. With regular use. Papaya puti, papaya fast. Yan ang White Rose Papaya. Champion Blue Bar, mas pinabango, mas pinabango, mas pinabango. Ang baretang nagpapaputi, mas pinabango pa kesa dati. Abot-kaya pa rin. Champion Blue Bar, mas pinabango. Patuloy kang nakikinig sa Aksyon Radyo, Balitang Bayan. Notisya ha Nasyonal. It pagsiguro nga magdig-on it mga balay ngan mga building, pinaka-eksakto gud nga solusyon agod malikyan it pagkamatay kon pananglitan umigo in usa nga makusog nga linog. Ini in pahayag han usa nga opisyal han Office of Civil Defense kon OCD. Sumala hiton OCD Administrator Undersecretary Ariel Nepomuceno, iton engineering solutions ngan pagsunod o pagtuman hiton Building Code of the Philippines, amo iton pinakamaupay nga pangandaman kontra hiton magigin epekto hin linog. Sumala han pahayag ni Nepomuceno nga kinahanglan maniguro kita ngan seryosohon ta ini nga bagay. Kinahanglan naton sigurohon it mga building ngan iba nga mga facilities in magdig-on agod baga diri maura-urahan iton epekto hin linog, siring kan Nepomuceno. Hi Nepomuceno in nagsiring nga iya ginpahimatngunan it ngatanan nga pagtaga The Big One, karugsigon han makusog-kusog nga linog nga posible magtikang kon kumiwa iton active fault line ha Pilipinas, labi na gud nga kon pananglitan tumama ini ha Metro Manila. Sumala han pahayag o pahimatngon ni Nepomuceno nga yinukot-yukot nga mga buildings, mga balay, it magkakarurun-og kon pananglitan tumama ini nga pagtaga The Big One. Sumala han pahimatngon ni Nepomuceno, panumdom kita nga it sinisiring nira casualty projection o ha ira pagkita, tumama ngani it magnitude 7.2 nga linog, agi daw, labi na kon kumiwa iton West Valley Fault, por lo menos 30,000 ngada 48,000 ka tawo it magkakamatay didto Greater Metro Manila Area, pahimatngon ni Nepomuceno. Hi Nepomuceno naghingaday nga iton ira rekomendasyon agod magtuman it ngatanan kon ano it nailalarang hiton building code hiton Pilipinas, in para man ngani ini ha aton ngatanan. Nagbuhat hin giunay nga formation warfighter exercise an Armed Forces of the Philippines kaupod an United States military nga nagtikang ngada Abril 1 ngada Abril 5 ha Camp Aguinaldo, Quezon City. Hingyap iton ehersisyo para pakusgon an interoperability ha butnga han Pwersa Armada Pilipinas ngan US Information Operations Planners. Naghatag gihapon hin kapas ha Pwersa Armada para paupayon pa an kapas sa Information Operations, IO, an mga panguna nga ahensya nagpatuman han balaod sugad han Philippine National Police, PNP, ngan Philippine Coast Guard, PCG, ngan aktibo nakigparte han paghag-id nga gintagan hin duon an komprehensibo nga sakop han kaimportante hini pagpakusog han mga estratehiya ha pagdepensa han nasod. Ini nga exercise nga masisiring nga brainchild han Marine Corps Information Operations Center nga nakabase ha Quantico, Virginia. An information warfare exercise nangunguna ha mga makabag-o nga pamaagi paghag-id ha information operations ginamit an usa nga matrix-style war game framework. An ehersisyo kon diin ginbutangan mga kaapi han mga ginkikinahanglan nga hibabaroanan para ma-strategize ngan magbuhat hin mga operasyon sakob han mga komplikado ngan kontemporaryo nga kalibungan han impormasyon. Sumala han Pwersa Armada han Pilipinas, nagin mahinungdanon an ehersisyo tungod ginbuhat ha gawas han United States. Dugang pa han Pwersa Armada han Pilipinas nga gin-upod gihapon ha Balikatan Exercise ha 39 nga Exercise 39, 2024. Diri la gintagan hin duon ini nga diri mapaperde an patapod han duha nga nasod nga pagbinuliganay, pagpaniguro, pagdepensa, kundi nagserbi gihapon ini para mahinungdanon nga milestone nga nag-iha nga partnership ha butnga han Pilipinas ngan US. Samtang nagbubunga na an mga panguna nakuha nga investments ni Pangulo Ferdinand Marcos Jr. tikang ha iya mga biyahe abroad. Sumala kan Philippine Economic Zone Authority, PEZA, Director General Tereso Tio Panga, an investment nakuha han presidente tikang mga foreign investors ngan haros katunga han kabug-osan nga pumuhunan ginaprobaran han PEZA ha 75 bilyones ka pesos tikang ha 175.7 bilyones ka pesos nga investment nga ginaprobaran. An 175.7 bilyones ka pesos nga kantidad kabug-osan nga pumuhunan nga nakakuha han green light tikang han PEZA han 2023. Nagkamay-ada gihapon 25% pag-igbaw tikang 140.7 bilyon ka pesos han tuig 2022. Siring ni Panga, an mga biyahe han presidente nagin epektibo nga nagin instrumento ha mahinungdanon nga pag-umento pamuhunan han nasod. Pahayag pa ni Panga nga an mga pamuhunan in pwede la iduso nga aktuwal nga magkamay-ada hin inisyatibo, magkamay-ada hin mahinungdanon kon ano an mga sakto nga patakaran ada lugar para mapadagbit ngan suportahan. Gintudlo kan PEZA chief nga ha yana nga moratorium an ha pagtindog ha mga eco zones han Metro Manila, larom han Administrative Order Number 18 dida han 2019. Para Notisya Nasyonal, ini an iyo ka-aksyon, Jimmy Angay-Angay. Notisya, notisya, langyawan, langyawan. Tikang ha Beijing, China, iton China magdudumara military combat patrol ngan kon pagkinahanglanon military exercise didto hiton kalantugian nga South China Sea. Ini pahayag mismo iton kanan China Army, kataliwan la han joint drill han Pilipinas, Estados Unidos of America, Japan ngan Australia. An upat nga nasod nagdumara hini nga ira drill hiton ira mga sundalo. Sumala han pahayag mismo han statement tikang ha kanan China Army nga iton Southern Theater Command han Chinese People's Liberation Army in nagpormalargo hin joint naval ngan air combat patrol ha South China Sea. Ini baton nga ngatanan nga military activities nga maghisinamok-samok dida South China Sea ngan magdadara hin problema under control namon, siring han pahayag han China. An China in nagsumat nga ini nga exercise nga binuhat mismo han upat nga mga nasod nahimo ugsa o kataliwan la dida han binuhat nga pakighampang han US President Joe Biden ngan an iba pa nga lideres dinhi hiton lugar. An top US officials in nag-inortro pagsiring nga iton Amerika kometido pagpanalipod labi na hiton Pilipinas in kaso hin atake tikang ha South o kon hiton China dida South China Sea. Mahinunumduman nga iton China in rapyod kon haros it bug-os nga South China Sea in ira gin-aangkon, pati na iton kadagatan sakop hiton Pilipinas. Didto ha Moscow, in NASA astronaut, usa nga Russian cosmonaut ngan kanan Belarus first ever pa gud la nga space traveler, amo naman in binalik na nganhi ha kalibutan talwas mahuman hin usa nga pagbiyahe sakay han International Space Station siring han kanan Russia Roscosmos Agency. Alas 10 han aga Moscow time han magtikang na han descent ini nga vehicle of Soyuz MS-24 manned spacecraft ini mag-landing hirani ha Kazakh City han Dzhezkazgan, siring pa han report. An sarakyan in nag-deorbit ini ngan an ira paglusad nganhi ha kalibutan in normal man nga nagin dalagan. An Russian cosmonaut nga hi Oleg Novitsky, an syahan pa la nga Belarusian cosmonaut Marina Vasilevskaya, amo naman in naggahin hin 14 diyas didto ha orbit, samtang an American astronaut Loral O'Hara nagkumpleto ini han iya 204-day mission. Ha iba nga notisya, ha Guangzhou, an United States ngan an China nagkasabot magpatuman hin hingpit nga paggibalyuay hin mga pagsayod ngan programa, may pagisumpay hin balanced growth, siring ini han US Treasury Department. Ini ginpahamtang duha ka adlaw mahuman an iristorya ha butnga han Treasury Secretary Janet Yellen ngan han iya Chinese counterpart He Lifeng didto ini ha Guangzhou. An mga pagkairistorya aada ha paghatag hini hin bug-at, pinakabag-o nga pitad ngada hin ginkakaurusahan nga paniguro kay basi magin mabakod iton ira danay matiwog-tiwog nga relasyon hini nga kanang kalibutan duha nga nangunguna nga ekonomiya, tikang han meeting ha butnga ni President Joe Biden ngan Xi Jinping, hadin nakalabay ini nga Nobyembre. Ini nga mga paggibalyuay in mapapahigayon ini hin iristorya kasumpay hiton macroeconomic imbalances, lakip iton ira mga connections ngada hin overcapacity. Ngan iginsumat ni Yellen aada iton pagkuha niya hini nga oportunidad kay basi igpaunhan pa an paghangyo hin patas nga playing field para hiton mga American workers ngan sugad man American firms didi hinin ira mga Chinese counterparts. Para han Sumat ha Langyawan, ako hi Action Louie Quebec. Kumusta it iyo napamahaw? Ano it iyo baga luto? Karne? Ano ito an pinakamahal ito nga karne? Kay mismo in usa nga tindahan, gintaoran hin GPS an iya baligya nga karne, kay marahalon, bangin kuno pagkawaton. Niyan, kun hain ini nga lugar, hababaro kita, samtang an oras, alas 5:52. Champion Blue Bar, mas pinabango, mas pinabango, mas pinabango. Ang baretang nagpapaputi, mas pinabango pa kesa dati. Abot-kaya pa rin. Champion Blue Bar, mas pinabango. Aksyon! Radyo! Champion Blue Bar, mas pinabango, mas pinabango, mas pinabango. Ang baretang nagpapaputi, mas pinabango pa kesa dati. Abot-kaya pa rin. Champion Blue Bar, mas pinabango. Good morning, mga taga Guiuan, labi na ngada kan Yax Padrique, siyempre ngadi gihapon kan Ana Rangcodo, Tabuyan Idol Vlog, kumusta ka? Sugad man mga taga Basey, Samar, labi na kan Melvin Baliklik. Good morning gihapon ngadi kan Del Cruz. Patuloy kang nakikinig sa Aksyon Radyo, Balitang Bayan. ST News, Science and Technology News. Marahalon nga gadget ngan diri la sarakyan o bisan ano nga debalor nga bagay, amo adton ginbubutangan hin GPS. Pero, uy, didto ha Australia, supermarket nagbutang na gihapon hin GPS para masundan, ma-monitor an karne kun ini in paglalabtan, kun kakawaton. Baga naurog man gud ini ha ira dapit an shoplifting hin mga karne, salit usa nahunahunaan nga paagi, butangan hin GPS locator iton karne. Syahan naman ini nga supermarket an Australia gumamit hin sugad nga paagi para masundan an tulisan. An hataas nga kalidad han karne, parehas hiton Wagyu kwalipikado o amo an binubutangan hin GPS, salit nagtutuo an nagdudumara hini nga supermarket, matatagan hin seguridad, makatadungan an pagbutang hin GPS locator ngada hini nga mga produkto. Siring naman han Drake's, $12 million kantidad han karne an kinawat tikang han network, 67 supermarket dinhi ha South Australia, sugad man ha Queensland kada tuig, salit naglalaom an kompanya nga pinaagi han bag-o nga GPS locator, maiibanan adton mga tangkaw nga nagsasari pangawat hin marahalon nga klase hin karne. An Australian chain ha pagkayana tulo na ka semana nga baga nagbuhat hin trial run ngan base hadton ira pag-monitor, talwas o mas dako gud man an naibubulig han pagbutang hin GPS locator ngada hiton karne. Para ha siyensya ngan teknolohiya, an iyo kaaksyon, Sid Palanya. Agri, Agri, Balita. Nanhatag an gobyerno hin maabot 487.1 million pesos kantidad hin bulig para han tulo nga rehiyon nga naapektuhan han El Niño phenomenon. Siring hiton National Disaster Risk Reduction and Management Council, upod nga ginpanhatag dinhi an food pack, financial aid, fuel, galvanized sheets, generator sets ngan hygiene kits. Iginpanhatag gihapon ha mga residente ha Mimaropa, Western Visayas ngan Zamboanga Peninsula ini nga mga bulig. Samtang ginbabanabana, inabot liwat ha 1.23 billion pesos iton kantidad han danyos ha agrikultura tungod hiton El Niño ha mga lugar ha Ilocos Region, Cagayan, Calabarzon, Mimaropa, Western Visayas ngan Zamboanga Peninsula. Labot dinhi, apektado an pakabuhi han maabot 29,409 nga mga paraoma ngan mangingisda hini nga rehiyon, samtang ginbabanabana, aada liwat ha 26,000 hektarya hin umhanan an apektado. Para han DYVL Aksyon Radyo Agri Balita, an iyo kaaksyon, Ayonis Obang. Pamahawanay kamo dida, Romfel Padilla Nicanor, sugad man gihapon mga taga Motiong, Samar, labi na ngadi kanda sira, ano ini, kanda An-an Kahindi ngan Beth Nueva ngan Lori Vic Abayan. Siyempre, ngadi gihapon kan John Lee Caidic, aw namamahaw na, hi Myra Delicano, siyempre, ngadi kan Pare Joel Sardenia, ha Palawan. Ini nga pagtaga-pertussis, delikado ini, ano? Dinhi ha aton dapit ha Region 8, Badaw, may-ada na kumpirmado nga apektado o naapektuhan hini nga pagtaga-pertussis. An pakiana, ano it pinakamaupay nga bakuna kontra hini nga sakit? Ngan mahitungod nga baga nagtitikadamo iton nabibiktima hini. Ano man, sadang na ba daw magkaada hin lockdown? Manhibaro kita it kabatonan hini ni Ronian, samtang an oras, 3 minutos ugsama alas 6 aga. Oras hatag ha iyo han Dermatology and Skin Health Clinic. Individualized, specialized medical treatment of pimples, dark spots, and other skin problems. Located at Door 3, YPL Building, Avenida Veteranos, in front of Liceo del Verbo Divino, Tacloban City, ngan iton clinic hours natikang alas 9 hiton aga kutob alas 6 han gab-i, Lunes ngadto ha Sabado. Malaksi nga resulta hin laboratory ngan X-ray an imo biling? Pakadto la ha FCE Polyclinic and Diagnostic Center. Oo, mga sangkay. Mga bag-o, state of the art an ira mga lab equipment, sugad hiton X-ray, ultrasound, clinical laboratory ngan ECG. Diri na kamo mahulat hin maiha kay an iyo X-ray ngan ultrasound result makukuha dayon sakob hin 20 minutos. An complete blood count makukuha la hin 5 minutos. May-ada liwat hira hypertensive profile, sugad an FBS, RBS, BUA, creatinine, total cholesterol, HDL, LDL, triglyceride, sugad liwat an electrolyte profile, potassium, sodium, chloride, calcium ngan pH ug liver profile, alk-phos, total bilirubin, B1, B2, SGOT, SGPT. Available gihapon an hemoglobin A1C, CRP ngan H. pylori. An resulta hini nga mga examination makukuha mo dayon sakob la hin usa ka oras. Pakadto han mga moderno ngan bag-o nga mga gamit panlaboratoryo ha FCE Polyclinic and Diagnostic Center. Gindudumara ni Dr. and Mrs. Francisco C. Estanislao, Senator Enaje nga dalan, Syudad han Tacloban. An Botika Estanislao, mag-usa hiton clinic. Mga kaaksyon, diri la niyo ha radyo mababatian an DYVL Aksyon Radyo, kundi mababatian gihapon niyo online. On air. Online. Online. Kun may-ada kamo Android phone, i-download ha iyo Play Store or Google Store. I-search la DYVL Aksyon Radyo Tacloban 819. An may gumawas nga yellow nga logo, i-download, i-install ha iyo mga Android phone. Pagka-install niyo, may-ada hito opsyon, mapili kamo. Streamer number 1 and streamer number 2. An streamer number 1, puros la ito music. And then, an streamer number 2, aada niyo mababatian an broadcast han DYVL Aksyon Radyo. Salit mga kaaksyon, ano pa niyo ginuhulat? I-download na ha iyo mga Android phone an DYVL Aksyon Radyo application. On air. Online. Online. Ngan iyo gihapon kami makikit-an ngan mababatian ha Facebook ngan YouTube channel. I-search la ha iyo mga Facebook, Aksyon Radyo Tacloban, DYVL 819 kilohertz. Ngan ha amon naman YouTube channel, i-search la DYVL Aksyon Radyo 819 kilohertz. I-subscribe ngan i-click an bell button para permi ka updated kon ano man an bag-o nga post han DYVL Aksyon Radyo. On air. Online. Online. I-like, i-follow, and subscribe an DYVL Aksyon Radyo social media account. Manila Broadcasting Company. Manila Broadcasting Company. Kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan, Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. 819. 819. Ang Tunog ng Bayan, ang nangunguna sa balita. Aksyon Radyo. Isyu at komentaryo. Aksyon Radyo. Musika at showbiz. Aksyon Radyo. Sa drama. Aksyon Radyo. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radyo. Ang Tunog ng Bayan. Ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. 819. 819. Patuloy kang nakikinig sa Aksyon Radyo, Balitang Bayan. Padayon naman kita naton Balitang Bayan, samtang 1 minuto na nakalabay na alas 6 aga, ngadi kita nga pagtaga-pertussis, porbida, may nagkakasasakit hini mga kabataan, basta kilala naton nga kuykoy, ini nga klase hin sakit, ano ini, mag-ano ini ngan han COVID-19? Badaw, porbida nga mga sakit, ano. Pira na it baga naigon dinhi ha aton dapit. Sige daw, hababaro kita ha notisya ni Jimmy Angay-Angay. Waray pa outbreak han pertussis sa Eastern Visayas bisan kon usa an kumpirmado nga naigo han 3 anyos o 3 meses, 3 ka bulan pa la nga lalakihay nga taga Pastrana, Leyte ngan 31 nga mga indibidwal pa an tinatapan, 30 dinhi an admitted ha ospital. Ini an siring ni DOH OIC Director Dr. Jean Marie Edgargo ha usa nga pamakiana han DYVL Aksyon Radyo. Sumala kan Edgargo nga diri pa kinahanglan hin lockdown ha mga barangay hini nga sakit kay matarambal man nga may-ada ginpasarang nga medisina han DOH ha mga rural health units, LGUs, an mga antibiotic. An pertussis bakterya hinungdan nga karurugan kabataan naigo han ubo sip-on o kuykoy nga ubo. An COVID-19 naiba kay virus. Maatuhan an pertussis kay may-ada bakuna, kon may-ada bakuna na an usa nga indibidwal. Adi man an pahayag ni Dr. Jean Marie Edgargo. Signs and symptoms, nag-uumpisa ang pertussis bilang banayad, meaning mild na ubo at sipon na tumatagal ng hanggang 2 linggo at sinusundan ng paroxysmal cough, described as ubo na marahas, matindi at hindi makontrol ang pag-ubo hanggang 6 na linggo. Maaaring makaranas ng kakaibang sound o whooping cough or high-pitched na tunog sa pagitan ng mga ubo. Hi DOH OIC Director Dr. Jean Marie Edgargo. Para han DYVL Aksyon Radyo Balitang Bayan, ini an iyo ka-aksyon, Jimmy Angay-Angay. Ano man it pinakamaupay, epektibo nga bakuna nga pagtaga-pertussis? Sige daw, da notisya gihap kami. Ayones Omang. Pentavalent vaccine an solusyon nga diri maigo hin pertussis an mga puya o mga baby, siring ni Jeline Lopez Malibago, an information officer han Department of Health, ha usa nga pamakiana. Sumala kan Lopez, ha diri maiha maabot na ha Pilipinas an sobra 3 million nga mga pentavalent vaccines doses, kay ini nga bakuna amo ito makakaghatag hin proteksyon kontra han pertussis, diphtheria, tetanus, hepatitis B ngan Haemophilus influenza type B. Padayon nga nangangalap hin mga impormasyon o datos ha mga local government unit an RESU o Regional Epidemiology and Surveillance Unit han posible presensya han pertussis ngan measles o tipdas. Nagpabati la gihapon hin kabaraka an ahensya mahitungod han padayon nga naginataas iton naigo han sakit labi na ha mga kabataan. An pertussis in usa nga highly contagious bacterial respiratory infection ngan pira han mga sintomas amo an mild fever, sip-on nga pag-inubo, sakob hin 7 ka adlaw o 10 ka adlaw. amo an pagkarawat hin three doses. Ensure naton nga an aton mga infants makakakarawat hin three doses hini po nga pentavalent. Hi Jeline Lopez Malibago, Information Officer han Department of Health, Eastern Visayas Region. Para han DYVL Action Radyo Balitang Bayan, an iyo kaaksyon, Ayonis Obang. Ma'am Jeline, maabot pa la Pilipinas ini nga bakuna nga pentavalent? Pagtatakasan anay it kabataan hini nga pagtagakuykoy. Ngan kon maabot ini Pilipinas, san-o man liwat ini maabot? Turbida, no? Bueno, mahitungod nga ini nga pagtaga-pertussis, adi naabat ini, labi na iton mga kabataan, sadang na ba magkaada hin lockdown? Miriam Desacada. Ginklaro na hiton mga awtoridad ha Departamento han Panlawas nga waray matatabo nga rekomendasyon tikang hiton ira ahensya para hiton utro nga lockdown, apisar hini yana nga paghataas hiton kaso han pertussis ha Eastern Visayas, nga hiton nakamatay na hin 49 nga mga kinabuhi an kabataan ha bug-os nga nasod, samtang usa na an confirmed nga kaso dinhi aton rehiyon, ngan may-ada 31 pa nga suspected nga mga kaso han pertussis. Amo ini an ginhatag nga kasayuran ni Department of Health Officer in Charge, Dr. Jean Marie Igargo, dara kay an pertussis, inaupay daw ini sakob hin 5 ka adlaw nga medication, samtang an COVID, diri daw ini naupay. An kasayuran ni Igargo intungod na han pagkabaraka hiton publiko nga tingali mahangadto na liwat ini hin lockdown, sugad han natabo han COVID-19 pandemic. Kundi sumala han opisyal, usa la an ginhihimo yana nga pitad hiton Department of Health an mas nga pakusgon pa iton vaccination kontra pertussis sa mga kabataan, ha bulig na hadton mga health workers ngan local government units sa field. Kaparte hiton paghataas o ighatag nga paghataas hiton public awareness ngan dayon mabalabgan an paglarab hini. Ngan madidugang nga pahayag ni Igargo. For health promotion, we want to raise the awareness han aton mga tawo hiton nga sakit, an transmission, ngan an iya signs and symptoms para ha temprano pa, madali hiya masasabtan, ngan madali hiya mapakonsulta to the health facilities. We self-monitor, kung may symptoms kita, we better stay at home para diri na kita makatapon. And kung may-ada man symptoms, magpa-consult, early consult, para mahi-report hiya, mahi-put hiya surveillance information. Para masabtan naton kung baga ito nga barangay may-ada ka-clustering na o nagdadamo na ito kaso or diri. Tikang hini nga ginatahapan nga kaso han pertussis, 25 dinhi an nadara ha ospital, kundi an iba inakitaan naman hin simptomas. Sanglit, ginkakahadlokan iton pagsara hadton mga borders nga ini sumala han opisyal in harayo mahatabo kay dako ini nagin negatibo nga epekto han kanan nasod ekonomiya, sanglit magkalain-lain nga mga pitad an ginhihimo para mapudngan an paglarab hini nga mga kaso han pertussis, sumala kan Dr. Igargo. Ha Balitang Bayan, ini an iyo kaaksyon, Miriam Garcia de Sacada, DYVL, Aksyon Radyo. Hoy, mga kag-anak, mga bata, nagklaro an Department of Education, may-ada klase yana nga adlaw. Niyan iton detalye. Oras anay, alas 6:08. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Enervon. Healthy energy na ba ang hanap mo? Mag-Enervon araw-araw. An oras, hatag ha iyo han Champion, gawang Peerless na 60 years nang tapat na walang katapat. Aksyon! Radyo! Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang Unique Toothpaste may Max Protect Formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique Toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado with Unique Toothpaste Maximum Fluoride Protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Good morning, it mga kasangkayan ni Melania Bandoles. Pamahaw na kuno kamo dida. Oy, maupay nga aga it mga taga Magsaysay hiton Tacloban. Maupay gihap nga aga it ada yana ha langit. Kumusta dida ha langit? Alang-alang, nangumusta hi Nilda Briones. Hi, maupay nga aga kan Maricel Raganit. Siyempre, ngada it mga taga LNSCHI Campus, shout out ha ira ngatanan. Siring kan Kitot Ilacion, dida ha Maslog, Lawaan, Eastern Samar. Good morning ngadi kan Miriam Liano. Siyempre ngadi kan Mathel Cobacha. Tikang ha number one Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart Dishwashing Paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Amo ito kon Smart an dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing an sebo ngan bakterya. Pahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number one ko 'to. Tanggaling-galing mo, Smart Dishwashing Paste. Heavy duty limpyo kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Champion Blue Bar, mas pinabango, mas pinabango, mas pinabango. Ang baretang nagpapaputi, mas pinabango pa kesa dati. Abot kaya pa rin. Champion Blue Bar, mas pinabango. Bug-os man nga adlaw, it check hin email, attend it meeting, lanat ha deadline, kay la higap magsundo ha school, luto hin pangiklop, fun time with family. Amo ito kon may healthy energy. Mag-Enervon helps unlock healthy energy nga maupay adlaw-adlawon with proper diet and exercise. Kota na ha work, padayon pa ang bonding kon may healthy energy with proper diet and exercise. Take Enervon every day. Alagang Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Champion Blue Bar, mas pinabango, mas pinabango, mas pinabango. Ang baretang nagpapaputi, mas pinabango pa kesa dati. Abot kaya pa rin. Champion Blue Bar, mas pinabango. Nais ko para sa anak ko, proteksyon ng Celine para walang pangambang magkasakit siya habang nararanasan ang lamig ng ulan at patak ng pawis tuwing naghahabulan. Nais kong lumipad. Nais kong maranasan niya ang saya ng pagiging bata sa tulong ng Celine with proper diet and exercise. Dahil ang kalusugan ng anak ko sa malakas na immunity nagsisimula. Celine, 50 taong haligi ng proteksyon. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of Celine. If symptoms persist, consult your doctor. Celine, 50 taong haligi ng proteksyon. Champion Blue Bar, mas pinabango, mas pinabango, mas pinabango. Ang baretang nagpapaputi, mas pinabango pa kesa dati. Abot kaya pa rin. Champion Blue Bar, mas pinabango. Patuloy kang nakikinig sa Aksyon Radyo, Balitang Bayan. Notisya ha Nasyonal. May klase yana nga adlaw iton mga public school sa bug-os nga nasod. Ini gin-anunsyo ni Michael Poa, Undersecretary ngan tagyakan hiton Department of Education. Pero ini pinaagi hin siring-siring distance learning. Waray iton makadto ka eskwelahan. Oo, suspendido. Siring kan Poa nga ini ginpanuyo kay basi matugotan it mga estudyante ha ngatanan nga public schools nga kumpletohon it ira mga homework, mga projects ngan iba nga mga requirements. Dungan hini iton mga teaching ngan non-teaching personnel ha ngatanan nga public schools diri required. Diri kamo pupugson nga mag-report ngadto ha iyo mga stations o mga eskwelahan, pagklaro ni Poa ha ira advisory. Iton private schools, samtang nga diri hira required nga sumunod hini nga advisory, ada-ada na la it ira mga private schools kon pananglitan buhaton nira in puro pareho nga pitad ha mga public schools nga distance learning yana nga adlaw. Ha sinunod nga mensahe, Poa nagsayod nga waray hini kalabutan hit grabe nga pagparaso hit kalibutan ha naglabay nga pira ka adlaw nga amo nakaagda hin kadam-an nga mga schools division sa bug-os nga nasod nga ipinid an mga klase. Para it kamapaso hit panahon, iton mga pinuno hit eskwelahan, pwede hira makag-suspend hiton in-person classes, siring pahayag ni Poa. Amo an rason nga waray hira magpagawas hin tinatawag nga blanket suspension dara hin nga pagparaso kay mag-iba-iba man iton sitwasyon depende it lugar ha Pilipinas, kay maabot hin 47,000 iton mga public school sa bug-os nga nasod, siring kan Poa. Nagkakaiba-iba it kabutangan hiton panahon. Ginklaro ni Poa nga amo ini it pinakamaupay nga panahon para hiton mga estudyante kay basi makatutok hira makumpleto it ngatanan hit ira pending requirements. Dugang pahayag pa gihapon ni Poa nga ini panahon yana kinahanglan mag-monitor gihapon it ngatanan, labi na iton mga school heads, kon nagsusunod ba. iton ira mga magturutdo, labi na it requirement nga hiton mga kabataan, hiton ira pangeskwela, bisan kon adto hira ira mga balay, distance learning iton ipapatuman ngan diri baga magminuruglay la it mga kabataan. Kumpiyansa hi House Speaker Ferdinand Martin Romualdez magpadayon an pag-angat han ekonomiya han nasod han pamumuno ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Pahayag han House Speaker, mao man magdesisyon an Development and Budget Coordination Committee an National Economic and Development Authority nga bag-ohon an economic growth target yana nga tuig, tikang 6.5 ngada 7.5%, himuon ini 6.7 o 6 ngada 7%. Confident hiya nga makukuha ini nga bisan kon baga habubo an target range, matuog nga economic policies magsusukol an kanan presidente ngan an Congress nga ginbubuliganay para han sakto nga dalan. Siring han Speaker, siring pa ni Romualdez, kon maangat an hin 6% han ekonomiya han nasod yana nga tuig, an Pilipinas magigin may pinakamanagmit nga pag-unhan han ekonomiya ha Asia Pacific region. Iginpunto ni Speaker Romualdez nga an Pilipinas nag-record pinakamanagmit nga pag-unhan han ekonomiya ha ASEAN han 2023, mao man sumaka ha 5.6%. Sumunod an Pilipinas ha Vietnam nga umunhan han ekonomiya ha 5.1%, Indonesia 5%, Malaysia 4%, Thailand 2.5%, Singapore 1.2%. Ginpadig-on naman ni Pangulo Ferdinand Marcos Jr. an National Cybersecurity Plan ha 2023, 2028 han Department of Information Communication Technology, DICT. Ipinaagi paggawas han Executive Order Number 58. Ginpunto ni Presidente Marcos nga an duha ka paypay han Executive Order Number 58 an pagpakusog ha security ngan resilience han Philippine cyberspace ngan usa mga key strategies para masiguro nga talwas an cyber ngan physical spaces. Larom han Philippine Development Plan 2023-2028 komo usa nga whole of the nation roadmap. Ini nga EO ginpirmahan ni Executive Secretary Lucas Bersamin han Abril 4 yana nga tuig. Ha larom han EO 58, ginmandoan an ngatanan nga concerned national government agencies ngan instrumentalities ngan local government units nga suportahan an pagpatuman han NCSP 2023-2028. An DICT ginmandoan gihapon magpatuman han sistema para an pinakaepektibo nga pagpatuman nga magpasa han biannual report han presidente bahin han kabutangan han progreso hini nga programa. Ipinaagi han Office of the Executive Secretary ngan National Cybersecurity Interagency Committee. Kadagmitan magin epektibo an EO 58, mao man maisurat ini ha Official Gazette o ha newspaper may-ada general circulation. Para Notisya Nasyonal, ini an iyo kaaksyon, Jimmy Angay-Angay. Notisya, Notisya, Langyawan, Langyawan. An World Health Organization in nasiring an kanan Gaza gidadakoi nga hospital in masisiring na yana nga pusak ngan abo na. Durot ini hiton kanan Israel pinakabago nga mga pagsulong, kon diin ira ini gintawag nga empty shell. Puno ini hin mga patay nga lawas ngan himaratyon nga mga tawo ha atubangan hiton kanan Israel mga pagkampanya. An World Health Organization staff nga nakasulod ngadto hini nga narigrig nga pasilidad naghulagway han makarimadima nga sitwasyon nga hinkit-an nga ada in mga patay nga lawas, an iba sunog, an iba di na pinanhihikilal-an, an iba sabrang na, di ba, nga parte han ira lawas ngan di gud mahililirong. Aada an maraot nga alimyon hin mga patay. An Israeli forces linitas han Al-Shifa Hospital didto ha Gaza City, mahuman hin duha ka semana nga military operations, kon diin iginsumat nga hira in igingkahimbalag han mga Palestinian militants ha sulod hini nga hospital nga una ini kanan Palestinian territory pinakaimportante nga medical complex. An kanan World Health Organization-led mission nakatapos-tapusan nakasulod hini nga ospital ha di nag-agi nga adlaw, mahuman hin makapira ka beses nga mapakyas hira han ira mga paniguro tikang pa hadton Marso 25, siring han kanan United Nations Health Agency. Samtang yinukot-yukot nga mga Israelis it nagproprotesta kontra kan Prime Minister Benjamin Netanyahu, Dida ini hiton kanan Israel pakiggiyera ha Hamas nga inabot na ini hin 6 ka bulan, pero diri pa nira ginkakalipay an resulta han paniguro hiton Israel. An mga organizers han rally in nasiring nga may-ada 100,000 nga mga katawhan nagkatirok didto Tel Aviv Crossroads. Gintawagan o gintawag nira ini nga Democracy Square, tikang ini nga mga mass protest igdumara didto kontra han controversial nga mga judicial reforms hadin nakalabay nga bulan o kon tuig. An ira pagguliat hin Election Now, naaningal gud didto hini nga kadam-an nga mga namagprotesta nga nakada an ira panawagan mag-resign ini hi Netanyahu ha atubangan nga diri man maupay an pagdara dida hini nga Gaza war nga ha pagkayana aadi na, masulod na han ikapito ka bulan tikang ini mahitabo. Para han Sumat ha Langyawan, kay Action Louie Quebec. Oras alas 6:20. RM, inaano ka? Sige mat im piling-piling. Kay hin kadamo it tindahan dinhi ha downtown, nawuurok na ak kon hain it tinuod nga may kalidad ngan barato it papliton. Ano ka? Aada la gihapon an RMC Trading. Tigamni naman ha, RMC Trading. Padayon nga nahatag hin mga dekalidad nga office and school supply, computer and printer supply, engineering supply, artist and silk-screen supply, office equipment, 3M Ritrama ngan generic stickers, sporting goods, trophy, medal, pati mga musical instrument. Amo ba? Oo, nakarawat gihapon hin paghimo hin Panaflex, build-up signages, ngan tarpaulin, business ngan motor car plate, PVC ID card with UV LED printing, pati pag-imprenta hin mga personalized gifts ngan souvenir. RMC Trading, located at Rizal Avenue, corner P. Burgos Street, Tacloban City, with telephone number 321-4942, 325-5995, and 321-7980. RMC Trading, nahimo gihapon hin mga plake hin bisan ano nga okasyon. It nagpipinakiana dida kon san-o kuno iton pagbalik it klase, kon yana nga adlaw, suspended iton in-person o iton baga nag-aaragtubang nga klase eskwelahan, it pagbalik, sir, ma'am, hiton klase, sumala hiton Department of Education, ada pa it Huwebes, Abril 11. Kay ano, tungod buwas, holiday. Kinasundan nga adlaw, petsa 10, another holiday. Kay buwas, kuan man, Day of Valor, ngan pagka petsa 10, Eid al-Fitr. Oo, kapista nini hiton aton mga Muslim brothers. So, pagka Huwebes na mabalik. Pero yana nga adlaw, diri karag. Oo, kay pabantay kamo it mga kabataan, bangin ma-instruction ni ma'am, dida hiton iyo online, dida hiton distance learning, it iyo mga assignment, mga budoy, mga iday, ha, it mga projects nga iyo hurumanon, ngan iba pa nga mga requirements, bangin may mga requirements si ma'am, monitor kamo. Oo, kay para pagsulod na klase hiton Huwebes, waray na kamo problema. Mga kag-anak, ha, buligi it iyo mga bata gihap dida nga sumunod hiton requirement hini nga mando hiton Department of Education. Again, ginklaro hiton DepEd nga iton mga magturutdo, pati it mga non-teaching personnel, ha ngatanan nga public schools, diri required gihapon nga mag-report ngadto it ira mga stations. My name is Ron Antriasian, and I've been a business development executive in the nutritional supplement industry for over 17 years. One supplement I personally recommend is Life Extension Vitamin D3. I choose Life Extension because they've been in the business for over 40 years. So come into the pharmacies near you. That's Life Extension Vitamin D3. The number one trusted brand of vitamin D3 by the medical doctors in the Philippines. Life Extension Vitamin D3 for longer life. Tandaan ang mga tipid tips para mapanatiling mababa ang konsumo ng kuryente at komportable ang pamumuhay ngayong tag-init. Linising maigi ang fan blades ng bentilador upang lumakas ang hangin at mapanatiling matipid sa konsumo. I-defrost ang freezer kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo at siguraduhin laging nakasara ang pintuan ng refrigerator para hindi sumigaw ang lamig. Sa masinop na paggamit ng kuryente, masisigurong tuloy-tuloy ang daloy ng kuryente saan man sa bansa. Ang paalalang ito ay mula sa NGCP. Patuloy kang nakikinig sa Aksyon Radyo, Balitang Bayan. DYVL Economic News. Kaurog han mga Pilipino nabudlay. diskontento kon paun-ano an gobyerno magkapot han inflation, siring han pinakabag-o nga survey han Pulse Asia. An study ginpatuman March 6 ngada ha 10, nagpapakita nga kadak-an hadton disapproval han kanan gobyerno paniguro kakunta maatuhan an inflation. Nangangarayag sidngon, aada an ira pagtutok hini nga nagpapabilin ini nga panguna nga kadagmitan nga national concern. An inflation lumaksi paglubo ha utro nga higayon, dida hiton Marso, ngada ini ha 3.7%, kon diin an presyo han pinakaordinaryo na nga iginbabaligya nga mga produkto in nagdidinugang hin sobra 25% kon itatanding pa han pareho nga panahon han nakalabay nga tuig. An survey in nasiring nga an net approval rating hin negative 66 dida han controlling inflation. Nagawas 71% ini adton nag-disapprove, 24% an undecided, ngan 5% la an approve. Ini nga pareho nga mga pamakiana nagpapakita nga iton inflation nagpapabilin ini nga panguna nga kinahanglan atenderan gud hiton national government, nakabitbit ini hin 70%. Nga nagawas, waray sugad nga kabag-ohan tikang han 72% nga pagdig-on han katawhan ha bulan han Disyembre. Iton inflation, amo la ini nga national concern nga ginkikilala urgent hit kadak-an nga mga dagkona dinhi ha nasod, sugad man dida hin nagkaiba-iba nga mga geographic areas ngan socio-economic class. An administrasyon in nakahikay liwat hin negative net approval ratings dida hin upat nga iba pa nga mga larangan. Lakip hini an pag-iban han kakablasan han kadam-an nga mga Pilipino, aada han negative 23. An pag-ato hiton mga pag-anomalya ngan paglimbong, negative 21. An pagtagad hiton problema hin involuntary hunger, negative 3, ngan an pagdugang hiton suweldo han mga magtatrabaho, nakada ini han negative 5. Tikang ha News Center, ako hi Action Louie Quebec. Yana nga adlaw, iton tagalyo liwat hiton usa ka US dollar, Philippine peso, 56 pesos 41 sentimos. Weather Bulletin, Weather Bulletin. Kumusta it kahimtang panahon yana nga adlaw, Lunes? Ayones Omang. Easterlies, amo ito nakakaapekto ha kabug-osan hiton nasod Pilipinas. Iton forecast yana nga adlaw, an Metro Manila ngan iton kabug-osan han nasod Pilipinas, magiging madampog iton kalangitan, pero may-ada liwat mga purupatsara nga uran ngan dalugdog, durot ini iton easterlies. Iton maximum temperature, 34.5 degrees Celsius, niyan ini iton alas 3 hiton kulop. Tsansa nga umuran yana nga aga, 84%, ngan 42% naman niyan hiton alas 11 liwat hiton aga. So far, waray nakita nga low pressure area nga posible makasulod yana nga weekend dinhi ha Philippine Area of Responsibility. Nagpakita an adlaw alas 5:47 ngan matutunod niyan alas 6:09 hiton gab-i. Amo ito aton nahikay nga weather update tikang mismo ha DOST PAGASA. Ha News Center, Ayones Omang, Balitang Bayan. Good morning, ito naka-enroll ha Marites University. Kanina pa it ngayo sila gibibinitbiton la niyo dida kamo nga mag-amyaw, ha? Aga pa kanina it iyo baga tsismis dida, waray pa gud baga uunhan. Samtang usa naman nga barangay, napakiana it mga mulupyo dida ha Tacloban, usa nga barangay, kay ano kuno di pa nagagamitan an ira ginpalit nga CCTV camera. Hatutukib kita na niyan. Oras anay alas 6:28. Libot Karahibot. Padayon nga diskusyon, mga isyu nga ha iyo pagtutukibon. Presenting Hector Go Ador Vivar. Ini an Libot Karahibot. Mababatian Lunes, Martes, Huwebes, ngan Biyernes, alas 12 ngada ha ala 1 hiton kulop. Patuloy kang nakikinig sa Aksyon Radyo Balitang Bayan. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Oras alas 6:29, mga notisya lokal kita. Oo, ngadi kita han usa nga barangay Tacloban, dida Barangay 50-A, Young Field. Napakiana it mga mulupyo, san-o kon higagamitan an ginpalit nga CCTV ha ira barangay. Sige daw, tukibi kami hini. Leo Ladan. Ginklaro ni Kapitan Reynaldo Gobinciong han Barangay 50-A, Young Field, Tacloban, han ig-follow up han Operation Bulig Program han DYVL Aksyon Radyo han pakiana kon kay ano waray pa igpapanaod an gin-purchase han dating administrasyon han ira barangay nga mga CCTV camera nga bangin daw lugod ini magkarurubak kanugon. Sumala kan Kapitan Gobinciong nga pundo hiton nakakaulang kon kay ano nga waray pa nira ini maipapanaod. Pahayag pa ni Kapitan Gobinciong nga dida han ira pagtuma ha posisyon hin waray nasalin nga pundo han ira barangay, rason nga nakukurian pa hira yana. Pero siring ni Kapitan Gobinciong nga desidido hiya ug an ira bug-os nga council nga igpanaod ini nga mga CCTV camera ngan an plano nira nga pagpanaod liwat hiton public address system. Kay segun ha iya nga dako ini nga bulig para han kahimyangan han ira barangay kay makakagpugong ini hiton pwede matabo nga diri ginlalauman kon aada ini nga mga CCTV camera ngan public address system nga madagmit an pagpapadangat hin mga impormasyon ha iya mga mulupyo. Adi man an pamahayag ni Kapitan Reynaldo Gobinciong han Barangay 50-A, Young Field, Tacloban. May-ada kami CCTV han dati pa nga administrasyon, pero waray pa ito namon kataod kay siyempre nag-iba man an iya location, nanginahanglan man hiya rewiring. Ta kay siyempre, pagsugad ngani ito nga kuan nga mga trabahoon, kwarta ito it kapadis. O, ta kay it amon pundo kay gutiay man la, ginmamalon-malon. An pamahayag ni Kapitan Reynaldo Gobinciong han Barangay 50-A, Young Field, Tacloban. Para han DYVL Aksyon Radyo Balitang Bayan, an iyo kaaksyon Leo Ladan. Nimangrawan iton malon-malon, may-ada cash assistance sa ginmaramlon, pati rice distribution, pero may nanrereklamo. Baga di man kuno kumpleto an iba, diri eksakto an nakarawat. Sige daw, mahababaro kita hat notisya tikang ini kan Miriam Desacada. Nanagang dayon hi DSWD Regional Director Grace Subong hadton damo nga reklamo may kalab-utan hiton ginkukwestiyon nga distribution hiton cash assistance and rice distribution o CARD. Ha panguna hiton DSWD ngan Tingog Party List kay ginaalegar nga an kunta ginhahatag ha mga recipients nga 3,000 pesos nga cash, nahimumunta nga 1,500 ngadto 2,000 pesos na la nakakarawat ngan 25 kilos nga bugas. Sumala kan Subong nga maupay ini nga nahidangat ha iya buhatan tikang hiton media, kay basi dayon maaksyonan kay basta an kanan ahensya la misyon an pag-release han 3,000 nga cash assistance. Adi man ngani an dugang nga pahayag ni DSWD Director Grace Subong. Now, yung mga ano nila, merong mga bumibili, meron namang hindi bumibili. So, yun ang ano, at their own ano na, discretion kung sila ay involved. Ngayon ko lang ito narinig. Please, salamat for bringing that to our attention. Concrete, ano yun, feedback na sinabi mo na yung sa kapatid mo, at least klaro tayo doon. Yes. Basta kung example man gani, meron silang, yung, I mean, what we brought home, pagdating sa bahay ay 2,000 na lang, meron silang bigas na dala. Kumbaga, hindi siya 1,000 lang yung buong kuha niya. Yun ba? Tama ba? Merong nag-ano doon, parang may contact na sila, ano, kanang in partnership nila. But yung sa amin, ang sa amin kasi, it's more of the assistance. Kay an reklamo man gud tikang Catbalogan City ngan Palo, Leyte, nagmamalatumat ngan 3,000 pesos kunta nga nakakarawat hadton mga recipients, nagawas nga 1,500 na la an limpyo nga nakakarawat hini, kay gin-iiban man antimano pa antes ig-release ngadto han mga nakarawat hini nga CARD bayad. An iba hini ngadto han 25 kilos nga bugas, samtang ha Palo, Barangay Cavite East, labot la an nasabi nga ginaaro nga kantidad, May-ada pa 500 pesos nga in-aro tikang han mga recipients ha pag-asikaso daw han proseso han mga dokumento sugad han certification. Sali an nakarawat han mga tagreklamo in 1,500 na la, kay an 1,000 pesos kabalyo daw han nasabi nga bugas. Upod na an 500 pesos, naghangyo an mga tagreklamo nga residente han Cavite East nga kunta mapadangat ini nga reklamo ngadto han buhatan han alkalde, tikang hini nga binuhat nga CAR distribution hadto naglabay nga Biyernes, nga sugad man kunta mapanginano ini nga reklamo hadton Tingog Party List. Nagtutuo hi Direktor Subong nga angay man gud ini makita tubtob han mga tinuinan han mga barangay ini nga pag-release sa nasabing ayuda. Ha Balitang Bayan, ini an iyo kaaksyon, Miriam Garcia de Sacada, DYVL, Aksyon Radyo. May-ada mga project sa Eastern Visayas ginmamanmanan hin maupay hiton Regional Development Council kon RDC, ipinaagi han ira gintukod nga monitoring committee. Adi ngani iton detalye hini nga report tikang liwat kan Iones Omang. Regional Project Monitoring Committee han Regional Development Council, RDC, nakatutok pagmonitor han 25 nga proyekto Eastern Visayas Region, masiguro nga managmit an pagpatuman hini nga mga proyekto. Hi NEDA 8 Regional Director Milin Rosales ngan RDC Vice Chairperson nagsiring, an mga proyekto duro ka importante basi hikabutan iton economic development sa Sinirangan Visayas. Pira an ginmomonitor nga project amo an Samar Pacific Coastal Road Phase 2, Rural Agro Enterprise Partnership for Inclusive Development and Growth o RAPID, Philippine Fisheries Coastal Resiliency of Fish Core, support to parcelization of lands for individual titling, split, support to Barangay Development Program, Post-Yolanda Housing, Leyte Tide Embankment, Evacuation Center and Multipurpose Building, ngan rehabilitation han mga infrastructures damage han naglabay nga mga kalamidad. Listado gihapon nga ginmomonitor an Tacloban Airport Development Projects, Tacloban City Causeway Project, Bypass Road Construction, Rehabilitation hiton Maharlika Highway sa Samar, Tourism Road Infrastructures Project, Farm to Market Roads, Irrigation Project, Flood Control Project, Health Facility Enhancement, Special Area for Agricultural Development Phase 2, Expanded National Greening Program, ngan an problemado nga project sa Northwest Samar State University Campus sa Calbayog City, Samar. Ha siyahan nga higayon, upod ha improvement ngan maintenance sa supply hin tubig han Water District ha Tacloban City, Hilongos, Leyte ngan an Calbayog City. Para han DYVL Aksyon Radyo Balitang Bayan, an iyo kaaksyon, Iones Omang. Kon ano it problema yana ni Pastor Quiboloy, iya gud ginbabasol nga nagpresidente hi Pangulo Bongbong Marcos. Porbida. Samtang ha langyaw nga labnasan, Japan, baa, siring nira, babag-ohon na nira it ira baga sistema, labi na it ira depensa, ha luyo hit mga problema ha bug-os nga kalibutan, labi na it kaagresibo it Russia ngan China. Niyan it detalye, oras anay alas 6:37. An oras, hatag ha iyo han Champion, gawang Peerless na 60 years nang tapat na walang katapat. Aksyon! Radyo! Si Mommy at si Washing Machine bilib sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mantsa, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumi't mantsa. Easy-easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is Pride. All you need is Pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones. ACS Milyones. Isulat ang iyong pangalan, edad, address, contact number, at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit, at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes FM, Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa! Hatid ng Unique Toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from April 7 to July 12, 2024. Grand draw is on July 20, 2024. See posters for details. Promo period is from April 7 to July 12, 2024. Per DTI Fair Trade Permit Number FTB-187087, Series of 2024. Champion Blue Bar, mas pinabango, mas pinabango, mas pinabango. Ang baretang nagpapaputi, mas pinabango pa kesa dati. Abot-kaya pa rin. Champion Blue Bar, mas pinabango. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig, misis. Star Wax, Star Wax, Wax. Kintab na to the max. Star Wax, an number one floor wax. May waterproof formula. Buhusan man hin tubig, balik ingat la gihapon an salog. Star Wax, Star Wax, Wax. Kintab na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Good morning! Pamahaw na kamo dida, hira Estela Manasis Mendoza, Santa Ana, La Paz, siring kan Raymundo. Maupay gihap nga aga, mga taga Barangay Salvacion, Dulag, Leyte, labi na ngadi kan Mirna Cagara. Hello, Rosel Montezina, dida Kuwait. Helen Laroa, pamahaw na gihapon ngan karigo na. Kon nga iman mga lakat, labi na it iba dida, labi na ito nato mga drivers, pamasada na. Champion Blue Bar, mas pinabango, mas pinabango, mas pinabango. Ang baretang nagpapaputi, mas pinabango pa kesa dati. Abot-kaya pa rin. Champion Blue Bar, mas pinabango. Patuloy kang nakikinig sa Aksyon Radyo, Balitang Bayan. Notisya Nasyonal. Waray pabori han mga senador an panawagan ni Presidential Adviser for Poverty Alleviation, Larry Gadon, nga iupod ha pag-amendar han konstitusyon an political provisions. Sumalakad Senador Sherwin Gatchalian kon ig-upod ha charter change, Chacha, an pag-amendar para han political provision diri sarihan nga himangrawan pa han Chacha, sumala iya kon may didid-an man han mga tawo ha Chacha ini an term extension, pagpalawig han termino han mga opisyal han yana nga nakalingkod ha gobyerno. Ginhangyo naman ni Senate Minority Leader Coco Pimentel kan Gadon nga mas makakaupay tanggalon ha iya hunahuna an constitutional amendments ngan pakianhan kon ano an pitad niya para matanggal an kakurian ha mga tawo. Siring naman ni Senador Nancy Binay nga waray naman ha resolusyon ha pag-amendar han political provisions, asya nga diri na pag-iistoryahan man mga magbaralaod. Dugang pa naman ni Senador Cynthia Villar, maaram ngatanan nga nadiri an mga malupoy ha Chacha tungod maupay naman an ngatanan ngan undangan na nira an pag-aaway tungod la hini nga istoryahon. Samtang ginbasol ni Pastor Apollo Quiboloy hi Pangulo Ferdinand Marcos Junior ha kabutang han sitwasyon niya yana, tikang man gud malingkod ni Presidente Marcos, naging komplikado na an iya kinabuhi. Naging komplikado na an iya sitwasyon dinhi ha nasod han Pilipinas tikang magdaog hi Bongbong Marcos nga naging presidente hiya. Sumala kan Quiboloy ha usa nga voice message nga gingawas han SMNI, an broadcast media arm han Kingdom of Jesus Christ. Nagtikang magbag-o ngatanan han bumisita hi Pangulo Marcos ha US. Nagtikang ini hadto nga nagigsangkay na an presidente ha Amerika nga naghinungdan han pag-abri han portahan han Pilipinas sa mga Amerikano. Ginlig-on ni Quiboloy nga kaupod han mga naabrihan han pakigsumpay han presidente an mga kaso niya kon diin gin-aaro hiya han Amerika ha rehimen Marcos. Dugang pa ni Quiboloy nga Disyembre 21 ngan 22 han nakalabay nga tuig, nagkasabot hi Presidente Marcos ngan an Federal Bureau of Investigation han Amerika nga ighatag han gobyerno han Pilipinas hi Quiboloy ha kamot han mga Amerikano. Tungod dinhi, nagtikang na hiya nga ig-surveillance. Adlaw-gab-i, hi Pastor Apollo Quiboloy wanted ha Federal Bureau of Investigation, FBI, ha Amerika, tungod han patong-patong nga kaso kaupod na an conspiracy to engage in sex trafficking by force, fraud, coercion, sex trafficking of children, ngan bulk cash smuggling. Dinhi naman ha nasod, padayon gihapon ginbibiling an self-proclaimed appointed son of God, mahuman mag-issue hin warrant of arrest an korte ha Davao City tungod han pagsupak ha Republic Act 7610 o Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation, ngan Discrimination Act. Para Notisya Nasyonal, ini an ka-aksyon Jimmy Angay-Angay. Notisya, notisya, langyawan, langyawan. Didto naman ha Tokyo, Japan, mahitungod hiton nag-iiba yana nga kabutangan hiton kalibutan, labi na iton tensyon, ada iton Japan magbabalyo, magliliwat ngan it ira mga pitad, labi na it ira depensa, mas pababaskugon. Ini ginpahayag mismo ni Japanese Prime Minister Fumio Kishida ha usa nga interview han CNN didto niya panimalay ha Tokyo, Japan. Sumala han pahayag ni Kishida, iton Japan yana nagdesisyon nga kinahanglan pabaskugon it ira defense capabilities ngan bal-inon an security policy han ira nasod. Ini kasumpay hiton kinikita nga pagin-agresibo hiton Russia didto ha Ukraine, lugar didto ha Europa, ngan iton kanan China pagin-agresibo ha South China Sea, upod gihapon iton North Korea, labi na it sige testing hini nga ira mga missile nga delikado gud kaupay. Sumala han pahayag ni Kishida, babag-ohon ini nira nga pitad tikang mahuman an Gera Mundyal numero 2. Diin ginmamanmanan hira han Amerika nga diri magpinanhimuna la it mga armas nga delikado. Pero siring kan Kishida, unta maintindihan hira hiton Amerika ngan it bug-os nga kalibutan kay komplikado na iton sitwasyon yana. Iton Japan, amo iton kanan kalibutan, ikaupat nga riko iton ekonomiya. Didto ha Moscow, an Russia in nasiring nga hira in nag-evacuate hin maabot 4,500 nga mga tawo didto ini hiton Orenburg region ha Southern Urals, dara hiton mga pagbabaha mahuman nga in dam magbuto. An emergency services in nagtrabaho hasta ngada han katutngaon mahuman nga magbuto ini nga dam didto ha Orsk City, hirani hiton pag-ultan han Kazakhstan. An press service han Orenburg governor in nasiring nga sobra 4,000 gud man ini nga mga tawo, lakip in 1,100 nga mga kabataan an igin-evacuate, and sobra naman 6,000 nga mga panimalay an naapektuhan hini nga babaha, mahuman hira didto makaeksperyensya hin duro nga uran nga nagbunga han pinakamakusog nga pressure ngada han dam hinungdan han pagbuto hini. An Thailand in aadi naniniguro hiton ira mga pamaagi para hin joint visa program upod hiton mga nasod ngan dida hini hira nanagbalay hin maabot 70 milyon nga mga turista han nakalabay nga tuig, samtang hi Prime Minister Srettha Thavisin in nagpapakurkusog hiton mga pamaagi kay basi makaaghat pa hin dugang nga mga travelers ngadi hiton ira nasod. Hi Srettha nga nagpatapod iya gud pagdadad-on iton estado han Thailand ngada ha pinakapungkay ha tourism hotspot. Ha larangan naman hiton ira yana mga ayat ha aviation ngan logistics in naghingaday dida hini nga ira mga paningguro upod han mga counterparts sa Cambodia, Laos, Malaysia, Myanmar ngan Vietnam. An pasilidad nga ginhuhunahunaan in magsisiguro nga waray makaurulang, dire-diretso ini nga mga kalakat hiton ira mga travelers tikang dida hini nga unom nga mga mag-aramyaw nga mga nasod. Nga diin iton kaurog nga mga lider in positibo ini nga nabaton para hin single visa concept. Ngan ini, aada gidadakui nga gin-uundong hiton Thailand kay hira gidadakui man iton ginsasarig hiton ira turismo nga amo ini iton nakakahatag ha ira hin kohida nga diin it kada magbiriyahe in nagigin kaparte hiton ira didto mga ginkukuhaan hin kohida para hiton ira ekonomiya. Ngan napamatud-an, usa han pinakamakusog nga nag-undong ini nga turismo. Salit bisan lumuya an ira exports ngan maluya liwat iton global demand, dako an kaantusan ha manufacturing industry, aadto hira naglalaom nga makakabawi hiton ira turismo. Para han Sumat ha Langiwanak, hi Action Louie Quebec. Oras, alas 6:48. Champion Blue Bar, mas pinabango, mas pinabango, mas pinabango. Ang baretang nagpapaputi, mas pinabango pa kesa dati. Abot kaya pa rin. Champion Blue Bar, mas pinabango. Naglipa na ang mga papaya soaps. Napansin niyo ba, mga girls and guys? Aminin, gusto niyo rin pumuti. Sa dinami-dami ng papaya soaps na makikita niyo sa groceries, may isang namumukod tanging White Rose Papaya. Mula sa White Rose, dahil hindi lang papaya extracts ang ingredient nito, meron ding vitamin B3. Nakikita ito sa mga mamahaling mga serums na kilalang nagpapabilis ng pagpapaputi ng balat. Kaya naman ang White Rose Papaya, clinically proven magpaputi in as early as 7 days. With regular use, papaya puti, papaya fast. Yan ang White Rose Papaya. Champion Blue Bar, mas pinabango, mas pinabango, mas pinabango. Ang baretang nagpapaputi, mas pinabango pa kesa dati. Abot kaya pa rin. Champion Blue Bar, mas pinabango. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Labanan pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay an 99% of bacteria and virus tested. Bilib an mga eksperto ha Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Charm Fab Gold, bangong kumakabloom sa charm. Walang amoy kulob, kahit sampay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, bangong kumakabloom sa charm. Walang amoy kulob, kahit sampay sa loob. Bangong kumakabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Patuloy kang nakikinig sa Aksyon Radyo, Balitang Bayan. Aksyon Radyo. Showbiz Tsismis. Nangangandaman an Metro Manila Film Festival Committee para han ika-50 ka tuig nga Metro Manila Film Festival. Sumala han Executive Committee, pinaagi han Metropolitan Manila Development Authority Chairman Don Artes, ginalauman nira dako nga mga artista ngan dagko nga mga film producer an maapi han yana nga tuig. Napili an Manila serbi host yana nga tuig nga hiya an syahan nga host han MMFF han patikangan ini hadton 1974. Mayo 15 iton deadline pagsumiter han mga letter of intent ha pag-api, ngan duro-diretso na an mga activities sini. Samtang, karawaton badawla ni Bea Alonzo ngan John Lloyd Cruz hin usa nga posible pan-Metro Manila Film Festival project. Aada man gud an pag-interes han kadam-an, June 14 amon deadline han script, September 30, Finas Film Submission para hiton kanan yana nga tuig MMFF. An baga nagpaabat hira Kathryn Bernardo ngan Alden Richards, Vic Sotto ngan Bong Revilla, Vice Ganda ngan Michael V, Dennis Trillo ngan Jennylyn Mercado, ngan iba pa nga mga bigatin nga mga artista maapi ha MMFF. Tikang diri ha Entertainment Center, an iyo kaaksyon, Sid Palanya. Aksyon Radyo. Aksyon Medical. Iton duro an katambok nga mga tawo o iton tinatawag nga mga obese, aada nga kulang an posibilidad nga makabenepisyo ini hira tikang ha nerve stimulation treatment para hin sleep apnea. Nga ha diri pa la maiha ini hiya nga klase hin produkto in available na ngada hadton namamag-antos sini nga klase hin problema. An treatment in nagawas 75% nga diri gud sugad ka epektibo ha mga obese nga mga tawo nga may-ada body mass index hin 32 ngada 35. Kon itatanding ini hiton mga patients nga harohamubo pa an ira body mass index. An study nagpapakita nga Ha gidadakoi han imo kabug-aton, ada naman an pinakagutiay nga posibilidad nga ini nga nerve stimulation treatment maghahatag hin bentaha ha imo ha pagtambal hiton sleep apnea. Siring han senior researcher Dr. Eric Landsness, professor hiton neurology didto ini ha Washington University School of Medicine ha Saint Louis. Diri hiya nasiring nga diri angay nga ibutang ini nga device ngada hiton mga pasyente nga mga magtambok-tambokan. An siring la hini ni Landsness nga an iya trabaho komo usa nga doktor mabuligan iton mga overweight patients nga magkamay-ada hiton eksakto nga desisyon. Nga mas nga nasasantupan an posibilidad hiton kalangpusan ngan masantup liwat nira an higayon kon ano an magtratrabaho para ha ira o kon may bentaha ba hira hini o waray. An nagtitikakusog nga popular nga theory o therapy, kon tawagon ini hypoglossal nerve stimulation, in una ini nga gin-approve dida han 2014 para hin sleep apnea patients, kanay kabug-aton in nakada hin baga arang-arang nga kabutangan, siring han mga researchers. Iton sleep apnea, naitatabo ini kon iton mga kauundan dida hiton baba ngan hiton but-ol na-relax samtang nga iton tawo nakaturog. An muscle nga naluya in diri ngani partial, completely nakaka-block hiton airways. Labi na kon an mga pasyente in aada nga dagko gud adton ira mga dila, magdakmol an ira mga liog, ngan haligot lugod na an ira mga airways. Tikang han News Center, ako hi Action Louie Quebec. An mga nagtitigamat ira kaadlawan yana, happy birthday, paningba. Ngadi kan Wendell Alicando ngan kan Benjamin Bautista Isguera. Aton mga FFF, mga celebrants, ano? Amo gihapon kan Danhil Solehon, Wendell Alicando ngan kan Prince Jake Ferrer. Para ini aton mga birthday celebrants. Yana nga adlaw, imo kaadlawan. An hingyap namon ikaw magmalipayon. Tagan ka unta hin halawig nga kinabuhi, ngan hin maupay nga kabubuwason. 4 minutos na la, alas 7 na aga. Champion Blue Bar, mas pinabango, mas pinabango, mas pinabango. Ang baretang nagpapaputi, mas pinabango pa kesa dati. Abot-kaya pa rin. Champion Blue Bar, mas pinabango. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, edad, address, contact number, at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit, at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes FM, Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa! Hatid ng Unique Toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from April 7 to July 12, 2024. Grand draw is on July 20, 2024. See posters for details. Promo period is from April 7 to July 12, 2024. Per DTI Fair Trade Permit Number FTB-187087, Series of 2024. Champion Blue Bar, mas pinabango, mas pinabango, mas pinabango. Ang baretang nagpapaputi, mas pinabango pa kesa dati. Abot-kaya pa rin. Champion Blue Bar, mas pinabango. For your information. For your information. Diri ka mauri ha mga balita, panlawas, ekonomiya, imbensyon, trending ha social media. Diri mo na kinahanglan hin koneksyon ha internet. Kami na iton magsusumat ha imo. For your information. For your information. Iyo mababatian alas 2 ngada alas 4 hiton kulop. Sa anumang bagyo, asahan niyong laging on duty. Kasama niyo 24/7 sa pagbabantay sa pinakamainit na balita. Laging handang maghatid ng pinakabagong impormasyon. Walang sawang aagapay sa inyo para sa serbisyo publiko. Ito ang DYVL, Voice of Leyte. Hindi matitinag ng anumang kalamidad. Patuloy kang nakikinig sa Aksyon Radyo Balitang Bayan. Know the happenings in your community from DYVL. What's going on? What's going on? Our bulletin board. DYVL, your bulletin board. Ngatanan nga kompanya o ngara igkasugbong han TESDA Leyte, mga workers, kinahanglan mga NC2 holders, sumala han pahayag mismo han namumuno han TESDA Leyte, pinaagi nira Director kan Ma'am Vivian Abueva. Adi it report tikang kan Iones Omang. O ngara han TESDA Leyte nga mga pribado nga kompanya ipailarom ha mandatory assessment an ira mga empleyado o skilled workers nga natrabaho ha ira kompanya, hangyo ni Vivian Abueva, an TESDA Leyte Provincial Director, ha usa nga pamakiana. Sumala kan Abueva, mas makakatapod an employers ha ngaran han performance kon an ira mga workers mga NC2 holder o mga NC2 passers. Karuyag sidngon, mga competent ha larangan hiton panarabahoan. Yana an binubuhat han TESDA, hira nakikigsumpayan ha mga pribado nga kompanya basi an TESDA an magdara han ira mga programa ha kompanya. Bisan la tech-voc an nahuman hin usa nga workers, pwede mahimo nga professional kon makapasar hiton NC2 assessment. I-encourage namon with the DOLE nga sana hira an magkuan, hira an magtikang, or hira talaga, ha ira talaga ma-emanate kay being hira man gihapon it nanginginahanglan hiton nga dapat it ira mga equipment mga accredited. So that's why iton gin-uungaran namon hini nga association nga buligan kami on the part didi ha gobyerno nga magburubligay ba. So for the good of the industry. An Provincial Director han TESDA Leyte, Vivian Abueva. Para han DYVL Aksyon Radyo, Balitang Bayan, an iyo kaaksyon, Iones Omang. Sulibang Kupare. Sulibang Kupare. Ngatanan nga himangrawon, andam pamatian. Basta, panulibang ko anay. Sulibang Kupare. Sulibang Kupare. Sulibang Kupare, alas 7:30 ngada alas 8:30 hiton aga, Lunes ngada Sabado. Sulibang Kupare, Part 2, Part 2, Part 2. Lunes, Miyerkules, Biyernes, alas 5 ngada alas 6 hiton gab-i. Patuloy kang nakikinig sa Aksyon Radyo Balitang Bayan. Oras alas 7:02, mga notisya lokal kita. Durong pasalamat han mga taga Caloocan, San Jose, Palo, Leyte, ngan gobyerno probinsyal han Leyte mahitungod nga ginkahinan hin pondo agod mapaharuhaluag an naghuot nga karsada ha Sitio Caloocan, San Jose, Palo. Adi it report tikang kan Leo Ladan. Sobra 29 milyones ka pesos nga pundo an ginalutaga han provincial government para han paghubad han ginrereklamo naghuhuroot nga karsada ha Sitio Caloocan han San Jose, Palo, Leyte, agod himuon ini nga four lanes nga tikadto ini ha Purisima han Barangay Guindapunan. Ini an pagsayod ni Kapitan Benilo Amulo han panginsayuran ini han Operation Bulig Program han DYVL Aksyon Radyo han mao nga concerned. Sumala kan Kapitan Amulo nga usa han mga rason kon kay ano ginhangyo han ira mga molupyo dida hini nga sitio nga butangan hin humps kay daan pa naghuhuroot an karsada, nagpapaplanatay pa an mga behikulo. Ngani waray plano ni Kapitan Amulo nga tanggalon an mao nga humps kon ma-four lanes na an karsada dida hini nga dapit, kay tungod la daw ini hiton elementary school para diri madelikado an kabataan nga natalabok. Pahayag pa ni Kapitan Amulo nga kon ipatanggal na gud ini nga humps, maghihimo na la hira hin ordinansa nga malimitar han speed o padalagan hiton behikulo dida hini nga Sitio Caloogan. Adi man an pamahayag ni Kapitan Benilo Amulo han Barangay San Jose, Palo, Leyte. Ha Palo nga ma-traffic ha Pawing ngan Guindapunan Road, kaudganan naagi Bypass Road. Tapos nakaliwa dida ha may gasoline station o Caloogan. Then nagkakamay-ada hin problema an traffic kay an karsada haligutay. Siguro amo ito ada siguro nakita ni Governor nga agad-agad hiya nagpundo ito para ito magin four lane na dida. An pamahayag ni Kapitan Benilo Amulo han Barangay San Jose, Palo, Leyte, para han DYVL Aksyon Radyo Balitang Bayan, an iyo kaaksyon, Leo Ladan. Ha lain nga notisya, iniiliw iton ambulance hiton Bureau of Fire Protection hiton Tacloban. An yari, Jimmy Angayangay. Guba pa gihapon an ambulance han Bureau of Fire Protection Tacloban. Ini an siring ni BFP Tacloban City Fire Marshal Chief Inspector Anthony De Paz sa usa nga pamakiana han DYVL Aksyon Radyo. Sumala kan Chief Inspector De Paz nga an gamit han ambulance asya nasunod kon may-ada fire call o may-ada sunog para asya magdadara han mga pasyente ha ospital. Pero yana an ambulance ginaayad na kay importante ini mga pasyente nga dadad-on ha ospital, disgrasya man ha karsadahan o disgrasya sunog. Gindadagmit ini pag-ayad kay para magamitan han mga magkikinahanglan. An ambulance may-ada mga personnel han bumbero nga mga nurse nga maaram han first aid ug sa dad-on ha ospital. Adi man an pahayag ni Chief Inspector Anthony De Paz. An ambulance naton under repair pa, I think within this week or next week, makabalik na hiya back to relationship. Otro pa kaya na, pira na operational niyo nga fire trucks yana? Opo, sir. May-ada naton fire trucks, ano, fire engines naton, tulo. Central, San Jose, and VNG. May-ada naton tankers, may-ada naton tankers yana na tulo na operational na. Ano sa, under repair gihapon nato, pero I think also within this month, makabalik na gihapon. An pumper naton, nakabalik na gihapon, operational na gihapon. Bureau of Fire Protection, Tacloban City Fire Marshal Chief Inspector Anthony De Paz. Para han DYVL Aksyon Radyo Balitang Bayan, ini an kaaksyon, Jimmy Angay Angay. May pamumlaton pa ba an mga purupangisda nga natagan han fuel subsidy? Sige daw, hababaro kita kon ano gud man it kabutangan ha impormasyon ipapaabot ni Ayones Omang. Waray nalalaoman nga second tranche an mga parupangisda, una na nakarawat han first tranche han fuel subsidy card ayuda mga parupangisda, siring ni Christine Ersola, an BFAR 8 Regional Information Officer, ha usa nga pamakiana. Sumala kan Ersola, kinahanglan maubos matagan anay an iba nga mga parupangisda nga waray pa makarawat han fuel subsidy antes matagan utro an mga parupangisda hiton second tranche kon ini in may-ada pa budget an gobyerno. Nag-uungara nga matagan utro hin 3,000 pesos an masobra 1,000 nga parupangisda ha Sinirangan Visayas Region, una na nakakarawat han fuel subsidy. Ngada yana waray pa magsayod an BFAR kon may-ada ba budget para han second batch han first tranche. An mga natagan na naton han first tranche, diri na naton tatagan han second tranche. Ini nga tatagan naton hin second tranche, amo pa ini aton bag-o nga beneficiaries. Ngan actually, ha amon buhatan, we're also looking forward nga diri la ini it katapusan nga panhatag it fuel subsidy card. Hi Christine Ersola, an Information Officer han BFAR ha aton dapit. Para han DYVL Aksyon Radyo Balitang Bayan, an iyo kaaksyon, Ayones Obang. Samtang may-ada namatay nga kape hin NPA iginlubong, ginbukad liwat han mga sundalo. Report tikang liwat kan Miriam de Sacada. Nabukad na an iginlubong nga patay nga lawas han usa nga miyembro hiton CPP-NPA ha sirong hiton Isla Committee 47 hiton Eastern Visayas Regional Party Committee nga hi Teodulo Arbuyas, alias Teng. Kahuman ini nga igtudlok an ginlubngan han anay rebelde nga NPA nga ito nagsurrender na ngadto hiton piyo da gobyerno nga hi John Lamodura, han ginlubngan han mao nga rebelde tungod hin sakit nga hepatitis nga pinabay-an ini han rebelde nga kagiusan, siring han 802nd Brigade Commander, Brigadier General Noel Bistuer. Ngan dinhi siring han Heneral, an tropa han 14th Infantry Battalion in waray magruhaduha nga bukaron an lubong hini ha Sitio Silaw Bato, ha Barangay Cajupian hiton Sogod, Southern Leyte, hadto naglabay nga Abril 6 yana nga tuig. Kaupod han kasundalohan an kanan PNP Forensic Unit ha Southern Leyte nga amo liwat an nagkarawat han nabukad nga patay nga lawas han nasabi nga rebelde para matagan hin disente nga lubong para niya dayon nga pagpahuway. Nahisumat pa ni Lamodura nga an mao nga NPA pinabay-an na la hadto niya kausa ha rebelde nga kagiusan ngan waray na ngani ini nga iya sitwasyon igpaabot hiton liderato hadton rebelde nga terorista ngan labi na han pamilya han nasabi nga NPA. Positibo naman nga ginkilala an patay nga lawas ni alias Teng han iya asawa, dara han tattoo nga nakita dida han dughan. Ha Balitang Bayan, ini an iyo kaaksyon, Miriam Garcia de Sacada, DYVL. Aksyon Radyo. Di ba nalukba an espalto dida Tacloban City Airport? Madaw, pastilan ini na, nakaarimutaw ini mga biyahe nga eroplano, ano? Ano it baga ginbubuhat yana hiton CAAP, base ini nga hitabo, indi na liwat mautro nga makapalangan hin mga biyahe hiton eroplano ha aton dapit. Jimmy Angayangay. Paniniguruhan han Civil Aviation Authority of the Philippines nga diri na mautro an kalukban aspalto ha runway han DZR Airport. Ini an pahayag ni CAAP Tacloban Manager Ashiel Alionar ha usa nga pamakiana han DYVL Aksyon Radyo. Sumala kan Alionar, babag-ohon nira methodology, material nga ginamit nga mailob an kamapaso han panahon ngan iba nga pamaagi nga diri malukba an aspalto hin anuman nga klase hin klima. Siring ni Alionar nga 5 meters by 8 meters an nalukba nga aspalto ha airport ha nakalabay nga adlaw, nga yana waray pa resulta kon ano naging hinungdan nga ginpautro nira an pag-ayad han kontraktor. Temporaryo man gud nga nagsara an airport para han kasiguruhan han mga pasaheros ha nakalabay nga adlaw kay delikado kon masudlan hin debris an propeller han eroplano. Adi man an pahayag ni Alionar. May mga ways forward kita nga ginhihimo nga ginpapaningkamutan naton mabag-o, una, an methodology han pagtrabaho, tapos an material, ginkikita naton, aw kumbaga, gina-adman naton kon usa ba ini nga hinungdan han klima, an materyales nga gagamiton, tapos an mga pamaagi han pag-implementar hito nga mga project. Ginkikita iton hiya nga kon may-ada mga factor ini hiya, uutrohon naton, babag-ohon naton, nga himo na naton mas maupay. So, asya nga siring ko kanimo kanina, kay kagab-i, ginbag-o na nira an methodology. So, yana, makadto la kami ha runway, pag-check, pag-monitor, pagkita kon may-ada na hiya inin changes compare han before. Hi Civil Aviation Authority of the Philippines, Tacloban Manager Ashier Alionar. Para han DYVL Aksyon Radyo Balitang Bayan, ini an kaaksyon, Jimmy Angay Angay. Kon may na-retire, may-ada liwat igliliwan. Salit paspasa yana iton recruitment hiton PNP. Report liwat tikang kan Ayones Omang. Pag-ayo hin puwersa han PNP ngan regular recruitment ngan pag-atbang liwat han mga nanag-retire nga nag-opsyonal ha serbisyo nga mga kapulisan. Kada tuig, binubuhat ini nga mga promosyon hiton kapulisan. Hi Police Lieutenant Colonel Marjorie Manota, Chief PRO 8 RPIO, nagsiring kada tuig, may-ada na-retire nga mga pulis salit kinahanglan largo pun-an an naiban ha pwesto nga pulis basi magbabakod la pirmi an puwersa hiton PNP. Para mga kapulisan nga nakahimo hin maupay nga accomplishments, napo-promote hira. Salit hini nga naglabay nga semana, sobra 1,000 nga police personnels durungan nga gin-promote han Police Regional Office Number 8 mahuman makapasar han tanan nga mga requisitos. Kon na-promote an usa nga pulis, nadudugangan an sweldo. Usually, every year ito, kay kuan, every year ito hiya. Diri la han mandatory nga nag-retire, kun diri gihapon an mga nag-optional. Hi Police Lieutenant Colonel Marjorie Manuta, Chief RPIO han Police Regional Office Number 8. Para DYVL Action, Radyo Balitang Bayan, an iyo kaaksyon, Ayonis Omang. Ini an project nga aton sinisiring hadi pa lagi nga waray coordination ba, ngan waray klaro, waray gud plano ugsa igpatuman. Ha Apitong hiton Tacloban, dida ha Barangay 92, oh, kita kamo, may project, pathwalk. Ha ilarom han pathwalk, kanal. Katapos, adi liwat an tubo han tubig. So, nagkirigta hira didto. Resulta, problema. Kay nabiyaw iton tubig dida hiton may pathwalk. So, ano it pagaremedyo na hiton mga opisyal hit Barangay 92? Leo Ladan. Ginsumat ni Kapitan Alan Aguirre han Barangay 92 Apitong, Tacloban, han ig-follow up han Operation Bulig Program han DYVL Action Radio han ginrereklamo kanal nga ginbibiawan hiton tubig kon nag-iinuran. Siring ni Kapitan Aguirre nga masosolusyonan na ini ha di maiha nga panahon kay mayda na hira gin-alutaga nga pondo han barangay para han rehabilitasyon hini nga kanal ha Purok 5 nga diretso aaydon an pathwalk basi ipangawas an mga koneksyon han tubo nga aada ha sakob hiton kanal nakakaulang hiton flow han tubig. Sumala kan Kapitan Aguirre nga maiha na ini nga problema han sobra 200 nga pamilya nga nag-uukoy ha Purok 5 nga apektado, nag-aantos han malasaw nga agianan nga iya ginsaad nga iya ini sosolusyonan ngan yana nga bulan hiton Agosto hini nga tuig posible tikangan na an mao nga proyekto nga drainage ngan pathwalk. Aadi man an pamahayag ni Kapitan Alan Aguirre han Barangay 92, Apitong, Tacloban. May-ada namon didto iginalutaga nga budget, more or less 400,000. Kay para mahingay didto ira drainage gihapon. Pathway with drainage ito niya dida. Kay para matago an ira mga hose, an ira mga tubig. Kay amo it nakakaulang didto it ira pag-aagi. An pamahayag ni Kapitan Alan Aguirre han Barangay 92, Apitong, Tacloban. Para han DYVL Aksyon Radyo Balitang Bayan, an iyo ka-aksyon Leo Ladan. Oras, alas 7:15. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. An oras, hatag ha iyo han Champion, gawang Peerless na 60 years nang tapat na walang katapat. Aksyon! Radyo! Goodbye dumi't mantsa. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan 'yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumi't mantsa, pero di masakit sa kamay. Goodbye dumi't mantsa. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan 'yan. As tested on cotton and polycotton. Sa mantsa, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Tikang ha number one Smart dishwashing paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Amo ito kon Smart an dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing an sebo ngan bakterya. Pahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number one ko 'to. Tanggaling-galing mo, Smart dishwashing paste. Heavy duty limpyo kada pahid. Smart dishwashing paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Champion Blue Bar, mas pinabango, mas pinabango, mas pinabango. Ang baretang nagpapaputi, mas pinabango pa kesa dati. Abot-kaya pa rin. Champion Blue Bar, mas pinabango. Bug-os man nga adlaw, it-check hin email, attend hit meeting, lanat ha deadline, kay la higap magsundo ha school, luto hin pangiklop, fun time with family. Amo ito kon may healthy energy. Mag-Enervon helps unlock healthy energy nga maupay adlaw-adlawon with proper diet and exercise. Kota na ha work, padayon pa ang bonding kon may healthy energy with proper diet and exercise. Take Enervon every day. Alagang Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Champion Blue Bar, mas pinabango, mas pinabango, mas pinabango. Ang baretang nagpapaputi, mas pinabango pa kesa dati. Abot-kaya pa rin. Champion Blue Bar, mas pinabango. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat de kalidad. Alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Para Para sa pamilya, siguraduhing subok, dekalidad, at trusted ang pipiliing gamot. Siguraduhing alagang Unilab yan. Champion Blue Bar, mas pinabango, mas pinabango, mas pinabango. Ang baretang nagpapaputi, mas pinabango pa kesa dati. Abot-kaya pa rin. Champion Blue Bar, mas pinabango. Life Extension, Vitamin D3. Ako po si Doctor Manfred Marpa, isang doctor of medicine. I would like to recommend to everyone, regardless of age, whether you're an adult, a young child, or a pregnant mother, pwedeng mag-take ng Life Extension Vitamin D3. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Mahalagang paalala, siguraduhing may tatak na LE ang soft gel kapag bumili ng Life Extension Vitamin D3 sa mga botika. Mag-ingat sa peke. Patuloy kang nakikinig sa Aksyon Radyo, Balitang Bayan. Notisya ha Nasyonal. Iginbuyagyag ni Pastor Apollo Quiboloy nga gingawas hini ha voice message nga diri hiya magpapadakop hin buhi. Nag-ayat pa ini ha mga nagbibilin nga pastor nga pusilon na la hiya kon hiya in dadakpon han mga awtoridad. Ginpahimuwa hini han mga kaso ginsalawad kontra iya dinhi ha Pilipinas ngan ha US nga puro mga binuwa la daw. Magdamo man an damo niya atubangon nga mga kaso ha Pilipinas basta diri manginlabot an mga Amerikano. Gin-akusaran gihapon ni Quiboloy nga nakikisabuatan rehimen ni Marcos ha mga Amerikano nga kapot gihapon nini an liog han aton nasod. Tigyamni niyo, mamamatay hiya nga may-ada onor, matindog hiya para ha mga gingigipit, ginkukuhaan hin hustisya, ginkukuhaan hin katungod ha nasod dinhi. Dinhi ha tulo o dinhi maturo an iya dugo, dinhi hiya mamamatay. Bahala na basta Pilipino an mapatay ha iya, okay la ha iya, siring ni Quiboloy. Samtang nagbuhat na hin pre-sale conference an Fuerza Armada Pilipinas para ha nakatalaan nga inaugural multilateral maritime cooperative activity nga bubuhaton ha sakob han exclusive economic zone han nasod. Nag-meeting an pangulo nga miyembro han planning nga tikang ha Armed Forces of the Philippines, Australian Defense Force, Japan Self-Defense Force, United States Indo-Pacific Command Headquarters, ha Western Command han Puerto Princesa. Hingyap an pre-sale briefing para tapuson an mga plano para mahinungdanon nga aktibidad. Gitagan hin duon han Multilateral Maritime Cooperation Activity an patapon nga igduso an international nga balaod, samtang ginaduso an kamurayawan kabakod han rehiyon. Bubuhaton han Multilateral Maritime Cooperative Authority sugad han Naval, Maritime ngan Air Force units, kon diin unahon an pagsunod han mga international ngan domestic nga balaod, kon diin ginsiguro nga talwasan nga matagan hin pagrespeto ha mga katungod ngan interes han ngatanan nga kabutangan nga inadabihan. Ginpakita gihapon han aktibidad an pinakataas nga guidelines ha profesionalismo o professionalism, pagkigbulignay ha mga kaapi nga puwersa. Para Notisya Nasyonal, ini an iyo kaaksyon, Jimmy Angay-Angay. Notisya, Notisya, Langyawan, Langyawan. Didto ha Iran, in panguna nga military commander, otro ini nga nagpatapod nga an Iran in mabulos manta dida han airstrike han tiro temprano hini nga nag-agi nga semana, kon diin iginbabasol ini ha Israel, nakadistroso han kanan Iran konsulada didi ini ha Syria, nagresulta mamatay in 12 ka tawo, lakip in duha nga elite Iranian generals. Hi General Mohammad Bagheri, an kanan Iran Joint Chief of Staff, in nagyakan dida adton mga mourners nga nagkakatirok para han paglubong kan General Mohammad Reza Sadi nga iton Iran ada magdedesisyon gud kon san-o ngan paunan-o ipapahigayon ini nga ira operation kay basi ibulos. Hi Sadi amo ini an pinakahitaas nga ranking commander nga mamatay dida hito nga pangatake. An oras, an klase, an plano hiton operation in ira gud pagdedesisyonan. Ha punto nga an Israel magbabasol nga ira ini ginbuhat nga pagsulong ngada han pasilidad hiton Iran. An attack ngada han Iranian diplomatic compound in importante ito hiya kay gintutudlok ini usa hiton gidadakoi nga rason nga maisa na ini nga kinikita dida nga lambong hin giyera ha butnga hiton Iran ngan hiton Israel. Ngan hiton Israel naman, ha atubangan hito nga nagin pahayag han Iran in nasiring, andam hira hin anoman nga pwede pagbuhaton hiton Iran. Samtang an German frigate Hessen, amo naman ini in nakapugong hin pangatake kontra hin civilian cargo ship didi ini ha Red Sea, siring han kanan Germany Armed Forces. An tidaraon nga missile in ira nadistroso, siring pa man han report nga iginpagawas. An Hessen in igin-deploy ini ha Red Sea tikang ha pagtapos han Pebrero kay basi panalipdan iton mga merchant ships ha pangatake hiton Houthi militia nga na-operate tikang ha Yemen. An operation in kaparte han kanan European Union military mission Aspides, nga diin dida han ikaupat ka adlaw hini nga deployment an frigate in nakapurak na hin duha nga Houthi drones. Ha kaburubutngan han Marso, hira in nakapugong liwat hin pangatake dida han overwater drone kontra han civilian nga gintuto nga convoy, siring naman han German Armed Forces. An Red Sea in aanhi adton pinakaimportante nga rota didi ha dagat tikang ha Asia ngadi ha Europa nga nadalagan didi ipinaagi hiton Suez Canal. An Houthi militia nga nagsumpay hira ngadi ha Iran, karuyag gamiton ini nga mga pangatake kay para piriton matapos na iton Israeli military operation didi ha Gaza Strip. Para han Sumat han Langyawan, ako hi Action Louie Quebec. Aksyon! Radyo! Patuloy kang nakikinig sa Aksyon Radyo, Balitang Bayan. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Unilab. Alagang Unilab yan. What's going on in the sports world? Well, sports, here's a world of information. Gin-amin han Philippine Fencing Association, PFA, nagkamay-ada depekto han moral ha atleta na sugad han pagbalhin han nationality ni Maxine Esteban. Esteban in nagdesisyon magin representative han Ivory Coast imbes nga ha Pilipinas nga masulod ini ha Paris Olympic. Sumala kan PFA President Rene Gacuma, nagkamay-ada isyu kan Esteban nga nadesisyonan gihapon han board nga diri na gihapon nira mapupudngan anoman nga desisyon. Gin-amin han dati Ateneo de Manila University player nga hul-os an ira pagkadismaya mahuman matanggal hiya ha listahan han national team tungod nagpapaupay pa an injury. Nag-antos hin injury ini samtang naipresenta niya han nasod ha World Championship dan, nag-represent ini han nasod ha World Championship dan Hulyo. Gindig-on hini nga baga nabastusan hiya, tara nga ginpahibaro ha iya ha atubangan mismo ha mga miyembro nga hiya han national team nga han 8 ka tuig nga waray ini anoman nga maraot nga record. Ginbalyo naman han PFA hi Samantha Catantan nga ginsisiring may maupay nga mga accomplishment kumpara kan Esteban. Nakatala na umapi hi Catantan ha Asia Oceania Olympic Qualifying Meet ha Abril 27 na 28 ha Dubai, kundi ginlalaoman makakasulod ha Paris Olympic. Ginsiguro naman han PFA nga bubuligan nira an mga atleta para magin mabinungahon an ira pakig-asdang. Samtang mapadayon pa gihapon pagbuhat hi Hidilyn Diaz bisan kon pakyas hiya makaupod ha Paris Olympic. An 33 anyos nga Diaz pinirdi hin igkasi Pinoy nga hi Elrin Ando ha 59 ka kilograms nga class ha Thailand. Tikang na tuig 2008 umapi na hi Diaz ha Olympics, pero siring hini nga diri pa gihapon siguro makaapi hiya ha 2028 Olympics ha Los Angeles, kundi an edad hini ada 36 o 37 anyos na. Dugang pa ini, papadayon pa niya an iya patikangan kon diin hiya nag-training mga atleta nasod. Plano gihapon magtindog hin kalugaringon nga sports academy ha mga masunod nga tuig. Tikang Sports Center han DYVL Aksyon Radyo. Ini an iyo ka-aksyon, Jimmy Angay Angay. Sumuod ka o diri? Hi Lisa or usa nga 68-year-old nga French woman na-diagnosed nga may-ada Noah syndrome. Uy, ano daw la ini, ano, nga Noah syndrome? Adi man, nasakbang gad la ini hiya nga ha iya gutiay nga apartment, gutiay nga puy-anan, hiya in may-ada ginaatiman 159 nga mga misay, pito nga ayam, ngan hin iba pa nga pet. Lungon hini nga mga hayop an babayi ngan han iya bana nga maurog igkasumparak han iya mga paghigrani tungod han kaiiba o naiiba na nga hulagway han ira lugar, labot nga baga diri naatiman hin maupay, maggasa adton mga hayop, bis pagpainom ngadi hin tubig, diri ginpapainom. Nakakaistorbo gihapon ha paghigrani, labi na adton iya hulagway ngan an amoy. Bisan adton mga kapulisan nga nagresponde han reklamo han mga paghigrani duro han kalas han kumita han hulagway han gutiay nga apartment, kanay haros bug-os nga balay an mga hayop an makikita. An naluoyan pa han mga awtoridad, haros tanan nga mga hayop ada hin diri himsog nga kabutangan. An iba halata nga may sakit ngan klaro nga diri gin-aatiman. Han pakianhan an babayi kay ano nga sugad man an imo pag-atiman hin mga hayop nga diri mo man naalagaan, an iya baton, angay daw salbaron an mga hayop ha kataradman nga maabot. Pero an diri man ini gin-aatiman hin maupay. Diri daw gihapon pwede nga buhian an mga hayop kay amo ini an naghahatag ha ira hin kadasig. Ada ini han ipakiana, ikonsulta ngadi han mga eksperto, ini daw nga klase hin mindset usa nga Noah's Syndrome. Tikang diri ha Entertainment Center, an iyo kaaksyon, Sid Palanya. Dinhi naton tinatapos an Balitang Bayan yana nga adlaw hiton Lunes, Abril 8. Damo nga salamat ha pagkurusa, ngaran gihapon hiton mga kasagabay naton didi ha News Center, pinaagi naton News Director kan Louie Quebec. Kaupod gihapon kanda Jimmy Angay-Angay, Iones Omang, Leo Ladan, Sid Palanya ngan Miriam Desacada. Ha engineering, pinaagi naton Chief Technician kan Bernen Verso. Aton katugbang didi, hi Yeki Cabarques, sugad man ha IT Department kan Jake Con, kan ha ngaran gihapon kan Ate Babes Custodio, kausa niyo ko hi Rindo, Rindo Lagonoy, mabalik alas 6 niyan nga gab-i ha programa Bullseye. Mantayin masunod nga taramdan, sulibang ko pa rin ni paring Iones Omang.